Jiex daaih oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih oc, maaih ninh fangx zeiv. Yiem Tin Deic Douh 1 zaang 27 yiemc naaic mengh nyei oc, Tin-Hungh zeix mbuo maaih ninh fangx zeiv. Yietc nyungc fangx zeiv naaic se bun mbuo haih ginv. Mbuo juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv oc, norm domh hoc-dauh naaic hnangv nor. Liuz jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, da'yietv nyungc hoc-dauh mbuo hoqc taux Tin-Hungh bun mbuo haih ginv ziangh fai daic oc, ginv sienx Tin-Hungh, ginv zaangc Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh, ginv ei Tin-Hungh, ginv hnamv Tin-Hungh, se ginv ziangh. Ginv zoux zuiz, ginv sienx Tin-Hungh, ginv ei Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh oc, se ginv daic, weic zuqc zuiz jaax-zinh se zuqc daic. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc mengh nyei naaic. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo haih ginv zipv Tin-Hungh guangc zuiz. Sortv mbuo ginv zipv Tin-Hungh guangc zuiz mienh, ginv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih eix leiz gorngv mbuo yaac ginv guangc mienh nyei zuiz, weic zuqc mbuo duqv zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz zaeqv camv gorqv oc, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc guangc mienh nyei zuiz zaeqv hnangv nor oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv maaih haaix nyungc mienh zoux daaih mbuo mv haih guangc nyei. Yie hnamv zaqc gorngv sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, haih nouz mienh fai gorngv haih qiex jiez mienh fai haih nzorng mienh. Mv maaih eix leiz gorngv mienh zanc-zanc zoux dorngc mbuo naaic mbuo mv simv zeiz oc, mbuo zuqc simv jienv dongh nyungc mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv haih nzorng, mv haih nouz, mv haih qiex jiez gorngv dongh deix mienh, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz zaeqv ndongc haaix camv, mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz zaeqv fih hnangv nyei. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh bun mbuo haih ginv, mbuo ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Mbuo mv haih heuc Yesu zoux Ziouv, se gorngv mbuo mv ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv oc. Mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mv mbuoqc ninh zoux Ziouv naaic mv haih nyei. Daan mbuo gorngv deix waac zungv doix-dekc taux mbuo sienx nyei jauv mi'aqv. Liuz jiex daaih oc, da'feix norm ginv oc, mbuo ginv ei Ging-Sou. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo ginv oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo ei Tin-Hungh waac, liuz mbuo hnamv Tin-Hungh waac. Naaiv naaic jienv yaac ginv ei Ging-Sou Ziouv nyei waac. Mv deix biei nyungc jiex daaih nyei ginv oc. Sortv mbuo mv ginv dongh mv deix biei nyungc jiex daaih ginv naaic, mbuo mv haih ginv ih hnoi nyei ginv. Mv deix biei nyungc ginv jiex daaih naaiv oc, benx gorn-ndoqv bun mbuo ih hnoi haih ginv oc. Ih hnoi mbuo ginv nyei se ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, ginv bungx hnyouv Ziouv. Bungx hnyouv joux waac naaic mbuo mienh nyei waac, Janx nyei waac heuc trust oc. Mv baac mbuo mienh nyei waac naaic kaux nor, ninh mbuo faan daaih yiem Ging-Sou naaic heuc kaux. Mv baac zien-zien nor eix leiz naaic bungx hnyouv oc. Kaux joux waac daaih bungx hnyouv fih hnangv oc. Mv baac kaux naaic aengx ganh yietc nyungc deix, kaux naaic mbuo bangc fai oc. Mv baac naaiv bungx hnyouv Janx nyei waac hnangv nor. Ih hnoi oc, benx Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv da'hmz ginc, ginv bungx hnyouv Ziouv. Singx Nzung Sou 56 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc, Cong-Mengh Sou oc, 3 zaang 5 yiemc mingh taux 6 yiemc. Mbuo buatc Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc oc. Liuz nor, Singx Nzung Sou 56 zaang 3 yiemc oc, ninh hnangv naaiv gorngv, Yie gamh nziex nyei ziangh hoc yie kaux meih. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, Yie gamh nziex ziangh hoc yie kaux meih, mv baac maaih eix leiz gorngv, Yie gamh nziex ziangh hoc yie bungx hnyouv meih. 4 yiemc ninh gorngv, Yie kaux fai gorngv yie bungx hnyouv Tin-Hungh, dongh yie ceng ninh nyei waac wuov dauh. Yie kaux fai yie bungx hnyouv Tin-Hungh, yie zungv maiv gamh nziex baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie. Gamh nziex Tin-Hungh mienh mv zuqc gamh nziex nyungc oc. Yiem naaiv seix zaangc naaic hnangv nor. Cong-Mengh Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 6 yiemc hnangv naaiv gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux fai gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv fai gorngv oix zuqc bungx hnyouv Ziouv. Bungx nzengc hnyouv Ziouv eix leiz naaic hnangv nor, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv fai gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv bungx hnyouv Ziouv oc. Maiv dungx kaux fai gorngv maiv dungx bungx hnyouv ganh nyei mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ganh, ninh ziouc dorh meih yangh duqv horpc nyei jauv. Mbuo oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv fai gorngv mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bungx hnyouv Ziouv oc. Mv zeiz gorngv bungx deix mv bungx deix, mv zeiz. Longc nzengc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, dangh mbuo se daaih mangc muonc oc. Zaangc Diex Ziouv, tov Ziouv tipv sienx fim, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac daaih, yie mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo mienh nyei waac gorngv sienx fim. O, naaic sienx fim, sienx fim se bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Weic zuqc yie mbuo oix gorngv yie mbuo maaih sienx fim, mv baac yie mbuo mv oix bungx hnyouv Ziouv naaic mv haih. Weic naaiv Ziouv aac, njaaux yie mbuo haih maaih sienx fim yiem Ziouv, njaaux yie mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Sorng Ziouv nyei waac mengh nyei nor, bun yie mbuo zoux jienv ei jienv Ziouv yietc mou yietc setv, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux oc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie se gorngv yie mbuo sienx fim yiem Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo camv yie mbuo gorngv yie mbuo sienx nyei, mv eix mv haih. Naaic doix-dekc taux yie mbuo gorngv nyei waac, doix-dekc taux Ziouv njaaux nyei waac. Weic naaic tov Ziouv njaaux yie mbuo bungx hnyouv Ziouv ih hnoi, bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei juoqc setv, hiuv duqv Ziouv nyei fiem-fingx, Ziouv nyei eix leiz yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Weic yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou liuz, yie mbuo bungx hnyouv Ziouv, yie mbuo sienx Ziouv, yie mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Weic naaiv laengz zingh oc, Zaangc Diex. Meih nyei m'zing meih mangc taux se gorngv yie mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac, maaih eix leiz gorngv yie mbuo bungx hnyouv meih. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo bungx hnyouv Ziouv ih hnoi. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Nyungc-nyungc longx nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, hungh hec gorngv bun mbuo bungx hnyouv Ziouv, zeiz nyei hnangv. Nyungc-nyungc longx nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, hungh hec gorngv bun mbuo gorngv mbuo a'hneiv Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc fai naanc zingh fai ging-borqc nyei ziangh hoc fai dongh mbuo naaiv naaic mv norm ziangh hoc gengh mbuo oix zuqc ginv oc. Haaix nyungc longx nyei ziangh hoc naaic, maaih deix naaiv longx nyei ziangh hoc naaic tiux mingh lorz Tin-Hungh hnangv. Longx nyei ziangh hoc mv lorz Tin-Hungh yaac maaih nyei. Mv baac longx nyei ziangh hoc naaic gauh hungh hec bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, naanc zingh fai maaih ziex nyungc ging-borqc fai maaih baengc hoic fai maaih mienh hoic fai dongh mv norm ziangh hoc naaiv mbuo nyei maengc mbuo gengh oix zuqc ginv ei fai gorngv ginv muangx fai ginv bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo nyei mienh nyei waac gorngv ginv bungx hnyouv Tin-Hungh fai gorngv kaux Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh buangh zuqc naanc zingh kouv naanc caux ging-borqc nyei sic zanc-zanc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih deix ih zanc zuqc buangh jienv, maaih deix kov buangh baac, maaih deix mv lauh mbuo zuqc buangh. Yiem mbuo nyei maengc naaic da'hnangv nor oc. Zanc-zanc da'hnangv nor jienv nyei. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic baac mbuo maaih jienv deix nyei. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mv fih hnangv. Mbuo buangh nyei ziangh hoc yaac mv dongh dangh buangh. Mv baac mbuo mouz laanh mienh buangh nyei sic yiem naaiv maengc. Weic zuqc Yopv nyei sou oc, Yopv da'5 zaang da'7 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv, mv baac mienh cuotv seix zungv zuqc buangh kouv naanc. Fai gorngv mienh cuotv seix ziangh hoc naaic buangh zuqc kuonx naanc hnangv douz-fing ndaix faaux. Yie gorngv ih zanc naaic mbuo gox baan nor mbuo hiuv duqv douz-fing ndaix faaux nyei, mv baac lunx wuov baan nor mv hiuv duqv douz-fing ndaix faaux weic zuqc ninh zungv zuqc buov douz nyei mienh. Mv baac zinh ndaangc naaic mbuo buov douz mienh mbuo buatc buov jienv daaih haaix biapv daaih ndaix faaux, meih nitv fatv meih zuqc douz-fing ndanc naaiv zuqc meih. Sorng meih nanv jienv douz-gaanx meih zuiz zuiz jienv bieqc dangh douz-fing aengx ndaix faaux zuqc meih. Buov douz mienh naaic maaih zuqc mbuo nyei maengc naaic da'hnangv nor hnangv Ging-Sou gorngv, meih mingh douz fatv daaih zaih dangh nziouv zanc zuqc douz buov zuqc meih aqv. Mbuo nyei maengc oc, zaih dangh nziouv zanc mbuo maaih mv deix sic, maaih mv deix naanc zingh nyei jauv, maaih mv deix kuonx naanc nyei jauv, maaih mv deix buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei fiem-fingx, mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei juoqc setv, mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei hnyouv, gorngv taux ninh nyei fiem-fingx, gorngv taux ninh nyei waac nor, gorngv ninh goux jienv mbuo, ninh hnamv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo, mbuo gauh hungh hec bun mbuo bungx hnyouv Ziouv. Mbuo mv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, mv bieqc hnyouv Ziouv naaic, mbuo mv haih bungx hnyouv nyei. Bungx hnyouv naaic jienv nyei zuqc bieqc hnyouv taux oc. Meih mv bieqc hnyouv naaic mv haih. Sienx liuz Yesu naaic mbuo mv ndutv buangh zuqc nyei kouv naanc. Oc, naaic hnangv nor nyei, sienx liuz Yesu naaic mbuo mv ndutv buangh zuqc nyei kouv naanc fai kuonx hnyouv nyei sic fai naanc zingh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo yiem baamh gen. Yiem baamh gen nor mbuo buatc hnangv Ging-Sou gorngv nyutc naaic ziux zuqc pou-tong nyei en nor. Ging-Sou ninh gorngv pou-tong nyei en naaic hnangv nyutc ziux zuqc mouz laanh mienh oc, ziux zuqc mienh longx mienh, ziux zuqc mienh waaic mienh. Mienh waaic mienh naaic mangc duqv buatc njang, mienh longx mienh duqv buatc njang. M'daaih hnangv nor, pou-tong nyei en naaic, mienh longx mienh buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc baengc. Kouv, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh yaac buangh zuqc baengc. Maaih deix mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ziouc buatc sin zaangc longx nyei, buatc hiuv duqv Tin-Hungh buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh. Pou-tong nyei en naaic hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lengc jeiv nyei Tin-Hungh nyei en oc. Yesu Giduc caux ninh nyei doz bun taux mbuo, gorngv mbuo hnangv naaiv sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaiv ninh gorngv daaih gorngv, dongh mbuo buangh zuqc mv deix sic naaic, dongh mbuo buangh jienv nyei sic naaic, mbuo hnamv tong oc, zeiz hnangv. Mbuo buangh jienv sic yiem mbu'ndongx naaic, mbuo hnamv tong dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Hnangv nor mbuo gauh fatv oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, gauh oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Bungx hnyouv Ziouv nzunc baav naaic mbuo zungv mv buatc ninh buoz zoux gong oc. Mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei waac, bungx hnyouv Ziouv nyei hnyouv, weic zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv naaic ninh oix bun mbuo duqv longx hnangv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, nyungc-nyungc ninh oix bun mbuo duqv longx. Mbuo orqv nyei domh mienh mbuo zungv oix bun longx nyei sic mbuo nyei fu'jueiv. Tin-Hungh naaic longx nyei Tin-Hungh, ninh fai bun orqv nyei sic mbuo. Naaiv nyungc ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, mbuo buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc naaic, mbuo gauh fatv oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou yiem Lomaa Sou da'8 zaang 35 mingh taux 39 ninh gorngv, mv maaih haaix nyungc sic oc, mv gunv naanc zingh kouv naanc fai mv gunv daic nyei jauv fai mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv. Buangh zuqc sic nyei mienh da'yietv jiex ninh mbuo naaic gaax naaic, yie zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh fai oc? Ninh mbuo nzengc naaic taux ninh mbuo nyei maengc. Mv daan naaic Tin-Hungh mv hnamv yie se daaih buangh fai oc? Liuz ninh mbuo zaah taux ninh mbuo maengc zoux ziex nyungc nyei. Mbuo oix tov Tin-Hungh oc, bun mbuo haih sienx fim, haih wuonv yiem Tin-Hungh liuz bun mbuo haih bungx hnyouv ninh. Bungx hnyouv Tin-Hungh naaic benx sienx fim nyei jauv oc. Sienx fim naaic sienx Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh naaic benx sienx fim. Mbuo gorngv oc, mbuo maaih sienx fim nor, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor nyei, zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo mv haih bungx hnyouv Tin-Hungh waac. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh zoux oc, mbuo buatc weic zuqc ninh zoux bungx duqv hnyouv wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor mbuo hoqc taux buo nyungc ih hnoi. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh zoux duqv zoux Ziouv dongh mbuo haih bungx hnyouv wuov dauh. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, weic mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv. Bungx hnyouv mv zeiz gorngv sienx liuz Yesu se daaih haih bungx hnyouv Tin-Hungh mi'aqv. Sienx liuz Yesu ziouc maaih sienx fim mv zeiz oc. Da'faam nyungc oc, bungx hnyouv nyei jauv naaic benx ginv, mbuo zuqc ginv bungx hnyouv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh se bungx duqv hnyouv nyei Ziouv. Yiem naaiv seix zaangc mbuo bungx hnyouv haaix dauh mbuo? Mbuo baamh mienh aah, maaih nyungc mbuo bungx hnyouv nyei. Maaih dauh mienh mbuo bungx hnyouv nyei, maaih nyungc ga'naaiv mbuo bungx hnyouv nyei oc. Mouz laanh mienh mbuo zuqc naaic ganh nyei, yie oix ginv bungx hnyouv haaix dauh? Yie oix ginv bungx hnyouv haaix nyungc? Oix kaux haaix nyungc fai oix bungx hnyouv haaix nyungc naaic, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ganh haih naaic taux mbuo ganh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, se gorngv mv bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo bungx hnyouv haaix dauh? Mbuo naaic gaax mbuo ganh. Corc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo bungx hnyouv haaix dauh? Corc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nor, daaih mbuo bungx hnyouv baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei sic. Mbuo naaic gaax mbuo ganh lorqc, haaix dauh mbuo bungx hnyouv haaix dauh? Sienx Yesu nyei eix leiz naaic, mbuo sienx Yesu naaic maaih eix leiz gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo bangc kaux Ziouv, mbuo sienx ninh, mbuo muangx ninh, mbuo mbuoqc ninh. Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Mbuo haih bungx hnyouv Singx Diex. Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'5 yiemc gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv bungx hnyouv Ziouv, fai gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh nyei mengh baeqc. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo kaux Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc ginv oc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh waac heuc mbuo hnangv naaiv ginv. Mbuo oix zuqc zoux, mbuo mangc gaax Tin-Hungh waac hnangv naaiv zuqc zoux. Mbuo oix ziangh, mangc gaax Tin-Hungh waac hnangv naaiv mbuo ziangh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Bun mbuo mangc taux mbuo haih bungx hnyouv Singx Dorn oc, Yesu. Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc, Yesu gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux yie, fai gorngv oix zuqc bungx hnyouv yie, yaac oix zuqc sienx kaux Zaangc Tin-Hungh, yaac zuqc sienx kaux yie oc. Naaiv sienx kaux, kaux joux waac naaic bungx hnyouv oc. Oix zuqc bungx hnyouv Zaangc Diex, Singx Diex oc, oix zuqc bungx hnyouv Singx Dorn. Yesu gorngv naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic ndaangc ninh zuqc mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax, ndaangc ninh zuqc leih ninh nyei sai-gorx mbuo. Ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mv dungx hnyouv nzauh hnyouv huaang. Mbuo nyei maengc maaih nzauh, maaih huaang, maaih ziex nyungc, mbuo bungx hnyouv haaix dauh, mbuo kaux haaix dauh oc. Mbuo haih kaux Yesu. Mbuo yaac haih bungx hnyouv Singx Lingh oc. Yo^han Sou 14 zaang 16 yiemc gorngv, Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem. Haaix dauh haih caux mbuo yietc liuz yiem oc? Mbuo mingh wuov ndau, mbuo maaih domh mienh nyei mienh, domh mienh mv haih zanc-zanc gan jienv mbuo mingh. Fu'jueiv yaac mv haih zanc-zanc gan jienv mbuo mingh. Nduqc nyungc nduqc dauh dongh haih yietc liuz caux mbuo zanc-zanc yiem naaic Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv mienh oc, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo mv zuqc gorngv oc, Tin-Hungh, tov Tin-Hungh caux mbuo yiem oc, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Mv baac oc, nzunc baav mbuo zatv njiec Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mienh waac gorngv hnangv mborqv daic Singx Lingh nyei douz oc, hiuv duqv zuqc nyei yiem mbuo nyei nqorngv oc, mv baac mbuo mv ei jienv zoux. Mbuo mv ei jienv zoux dongh hiuv duqv zuqc nyei. Lauh deix oc, mbuo nyei hnyouv ngaengc, ngaengc jienv mingh nor maaih jienv hnangv mbiauh jiex nor nyei, ngaengc jienv yietc jiex yietc jiex yietc jiex yietc jiex, hnangv Faalo Hungh nor, 10 jiex liuz yiem ninh maengc oc. Liuz zutv taux ninh daic aqv oc, mv baac ninh hnyouv corc ngaengc, ngaengc Tin-Hungh oc. Mbuo nyei ngaengc hnangv nor, mbuo nyei hnyouv mau yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mau bun Tin-Hungh nor, diuh nzunc aengx gauh mau deix, diuh nzunc aengx gauh mau deix. M'daaih hnangv nyungc-nyungc oc, hingh jiex zuiz oc. Se gorngv nzunc mbuo hingh jiex zuiz, diuh nzunc hungh hec deix bun mbuo hingh, da'faam nzunc gauh hungh hec deix. Mv nzunc mbuo suei zuiz, diuh nzunc hungh hec bun mbuo suei, da'faam nzunc bun mbuo suei. Se gorngv mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih hingh jiex zuiz, mbuo mv haih hingh jiex dongh mbuo oix zuqc ziangh nyei, mbuo yaac mv haih zoux ei Tin-Hungh dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Mbuo haih bungx hnyouv oc, yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh oc. Yiem Cuotv I^yipv Sou da'3 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc mbuo jangx duqv oc, Tin-Hungh paaiv Mose mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung oc. Mose naaic gaax Tin-Hungh oc, se gorngv wuov deix mienh gorngv, haaix dauh paaiv meih mingh dorh yie mbuo cuotv, yie zuqc hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh oc. Weic naaiv oc, mbuo haih bungx hnyouv dorh yietc liuz ziangh jienv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ninh oc, Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, se gorngv mienh naaic Tin-Hungh nyei mbuox oc, oix zuqc hnangv haaix nor gorngv mbuox ninh? Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, yie nyei mbuox heuc yietc liuz ziangh jienv wuov dauh. Tin-Hungh se yietc liuz ziangh jienv dauh, mbuo haih bangc kaux ninh oc. Yiem gorn taux setv mueiz oc, ndaangc mbuo maaih mbuo, ninh daaih yiem. Dieh hnoi mbuo nzuonx seix mi'aqv, ninh daaih yiem. Ninh naaic yietc liuz ziangh jienv wuov dauh, mbuo haih bangc kaux ninh, mbuo haih bungx hnyouv ninh. Ninh naaic se dongh Tin-Hungh dongh haih bungx hnyouv duqv wuov dauh. Nyungc-nyungc jiex nzauc, mbuo bungx hnyouv hungh, 4 hnyangx siang-dauh hungh, 8 hnyangx siang-dauh hungh, bungx hnyouv zungx, bungx hnyouv mbuo muoz-doic cien-ceqv, fu'jueiv haih nzuonx seix, domh mienh haih nzuonx seix, bungx hnyouv mbuo gong, mbuo yaac haih ndortv gong, mbuo mv maaih qaqv zoux dongh mbuo nyei gong, bungx hnyouv mbuo nyei qiex, bungx hnyouv mbuo maaih nyei, yietc dangh yietc hnoi haih ndortv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo buatc taux mbuo nyei lungh ndiev naaic, mbuo mangc taux naaic cing gorx nqaengc gorx. Nduqc dauh nduqc nyungc dongh mbuo haih bungx hnyouv naaic, dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Wuov dauh Tin-Hungh naaiv se bungx duqv hnyouv nyei Ziouv. Maaih ziex dauh guaih bungx hnyouv ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Maaih mienh bungx hnyouv ziex nyungc oc, mbuo buatc taux zinh ndaangc. Maaih mienh bungx hnyouv taux ninh mbuo ganh nyei qaqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh dauh hnangv. Tin-Hungh se bungx duqv hnyouv wuov dauh Ziouv weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh zoux bungx hnyouv duqv Ziouv? Weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Haaix nyungc yienc jienv mingh maaih haih bungx hnyouv duqv nyei fai oc? Mbuo buatc zoux jien fouv mienh gorngv, mbuo ginv yie zoux jien, ginv yie zoux jien, ginv daaih nor yie laengz hnangv nor zoux, ginv daaih nor zoux jien, mbuo yienc mbuo nyei sic, yienc mbuo nyei za'eix, yienc mbuo juoqc setv. Mv baac Tin-Hungh oc, mbuo haih bungx duqv hnyouv wuov dauh Ziouv weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Maa^laa^ki Sou da'3 zaang da'6 mienh gorngv, O Yaakopv nyei zeiv-fun aah! Mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, yie Ziouv maiv goiv yienc. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih maiv zuqc mietc. Ninh gorngv, Yie zoux Tin-Hungh oc, yie hnyouv ndaauv, yie laengz jienv ngaengc waac, laengz jienv ngaengc waac bun mbuo ong-taaix ngaeqv, mbuo sai mv zuqc mietc weic zuqc mbuo zoux zuiz. Ninh mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv daaih hnangv nor, ih zanc mbuo mangc taux Siang-Ngaengc Waac hnangv nor gorngv, dih hnoi cuotv daaih hnangv nor, mv gunv 1000 hnyangx, 2000 hnyangx naaiv mingh fai oc, mv jienv. Jienv naaic ziangh hoc mv zeiz bun taux Tin-Hungh, ziangh hoc bun taux mbuo baamh mienh. Tin-Hungh naaic mv goiv yienc. Yiem Hipv^lu Sou ninh hnangv nor gorngv, Hipv^lu Sou 13 zaang da'8 yiemc gorngv, Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv. Maaih eix leiz gorngv ninh gorngv nyei waac haaix nyungc daaih hnangv nor. Ninh gorngv zuiz daaih zuiz, zuqc daaih zuqc. Weic naaiv mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ginv ei Tin-Hungh waac. Mbuo oix ginv haaix nyungc ei haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, ginv ei mienh. Mienh naaic Ging-Sou ninh gorngv yietc nzormc njuov oc. Janx nyei waac naaic ninh mbuo nyanc njuov oc, yietc norm njuov oc, mv baac mienh haih tiux, haih tuix ninh mbuo nyei maengc. Mbuo jangx duqv mbuo nyei doic aqv, maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv naaiv oc. Mv zuqc gorngv taaih norm njuov, mbuo butv baengc mbuo doic zungv mv taaih daaih mangc daaih mbuo mingh loh. Weic zuqc nyei youz oc, zoux nyungc zeiv oc. Zinh ndaangc ninh maaih doic camv gorqv, benx baeng-mbai daaih oc, mv maaih yietc dauh dongh zinh ndaangc ninh nyei doic daaih mangc daaih ninh yietc dangh. Yietc dauh gengh mv maaih. Mv zeiz gorngv maaih dauh oc. Zinh ndaangc oc, maaih orv nyanc, maaih diuv hopv, maaih mbiaatc buov, guanh guanh nyei daaih taux caux jienv ninh. Mv baac ninh butv baengc oc, mbuo mangc gaax, za'gengh haaix dauh gengh zoux mbuo nyei hnamv nyei mienh naaic, dongh mbuo bueix jienv haih dongz nyei ziangh hoc oc. Tin-Hungh naaic dongh nyungc oc. Dongh mienh zungv biaux nzengc. Ging-Sou ninh gorngv dongh mienh fu'jueiv oc, ninh gorngv zungv haih leih nqo meih, mv baac Tin-Hungh yietc liuz mv leih meih. Weic naaiv oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, ninh hnangv nor gorngv daaih hnangv nor. Ninh gorngv, Yie yietc liuz mv leih meih. Naaiv mbuo mangc oc, i hmuangv zungv haih leih doic. Mbuo haiz mienh gorngv, Yie ziangh puix mv duqv taux meih, meih nzuonx seix mi'aqv. Zeiz oc, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox zungv haih leih mbuo, mv baac Tin-Hungh yietc liuz mv leih. Se gorngv meih maaih Tin-Hungh naaic, meih maaih nyungc-nyungc hnangv mbuo baaux nzung nor. Mbuo haih bungx duqv hnyouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic bungx duqv hnyouv Ziouv weic zuqc ninh mv goiv yienc, weic zuqc Tin-Hungh se zien caux ziepc zuoqv wuov dauh. Laauc Yaangh Sou 11 zaang 11 yiemc, Yesu ziepc zuoqv caux zien nyei wuov dauh Ziouv. Mbuo baamh mienh, zuiz-mienh, maaih haaix dauh zien ziepc zuoqv? Hnangv yie gorngv nor, baamh mienh naaiv yietc norm njuov. Yie loc gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc duqv mi'aqv oc, maaih ziex dauh pou-tong ga'laaic muoz-doic oc. Maaih deix mienh gorngv faaux lomc mingh gaeqv jou oc, zungv benx muoz-doic mi'aqv. Za'gengh hnamv zaaic nyei. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv nyei eix leiz naaiv, ninh gorngv ninh gengh ziepc zuoqv haic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo nyei maengc naaiv yiem naaiv jiu-baang oc, horpc zuqc fih hnangv nyei. Nzuonx biauv mingh oc, horpc zuqc fih hnangv nyei. Yiem mbuo gem jienv nyei maengc oc, mv maaih haaix dauh buatc nyei maengc yaac horpc zuqc fih hnangv nyei. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh naaic ninh buatc nzengc nyungc-nyungc, ninh siou jienv nyungc-nyungc oc. Maaih deix mienh ih zanc mbuo haaix dauh baac mbuo buatc mingh taux ndau baac maaih ga'naaiv ziux jienv meih oc. Mingh taux ndau baac haaix nyungc huox baac maaih ga'naaiv ziux nzengc meih aqv. Maaih deix gorngv, Hiuv duqv maaih ga'naaiv ziux nor mbuo zuqc zoux longx nyei sic. Mv maaih ga'naaiv ziux nor se goiv-goiv zoux, mv zeiz. Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc ziux jienv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mbuo bingx jienv yiem domh hmuangx jiex dorngx, ninh oix yiem biauv-ngorh gorngv cuotv nzengc daaih. Maaih hnoi nyungc-nyungc mbuo ziangh nyei, ninh gorngv, Joux-joux waac meih gorngv oc, henh mbienx waac hnangv oc. Meih gorngv zungv maaih zuqc ndaam-dorng. Nyungc-nyungc meih zoux nyei sic maaih zuqc ndaam-dorng nzengc. Weic naaiv jienv gorngv mbuo ziangh aqv, Tin-Hungh naaic ninh gengh ziepc zuoqv gorx yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo gengh haih kaux duqv wuonv, weic zuqc nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Ziouv za'eix oc. Matv^tai Sou da'6 zaang da'10 yiemc, Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux, ninh gorngv, Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei za'eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih za'eix cuotv daaih. Mbuo horpc zuqc bangc bungx hnyouv Ziouv oc, weic zuqc nyungc-nyungc cuotv daaih naaic ei ninh za'eix. Mbuo mv haih bieqc hnyouv dangh lorqc. Hnangv nor gorngv daaih naaic, mbuo maaih baengc fai ni, mbuo maaih kouv naanc yiem mbuo maengc naaic, hnangv naaiv haih ei Tin-Hungh za'eix oc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, yie lorqc gorngv taux gorngv, se gorngv nyei zaux mv mun nor, lungh muonz zanc bueix duqv njormh nor, yie mv muangx Tin-Hungh waac. Bueix jienv ndortv mv ndortv nyei njormh oc, yietc dangh aeqv, mv jangx taux Tin-Hungh waac loh. Mv baac ih zanc oc, nyei ziangh hoc jiex daaih norm hnyangx nor, yie longc ziangh hoc muangx Tin-Hungh waac lungh muonz zanc aqv, gauh camv jiex 40 hnyangx yietc zungv yie gapv zunv nyei hnyangx hnangv nor. Weic naaic oc, mv gunv gorngv haaix nor, mv baac nyei hnyouv daaih duqv orn nyei, haih hnangv nor, weic zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc gengh nangv jienv njiec. Zoux haaix nyungc haiz kuonx jienv njiec, haiz kouv jienv njiec yiem mbuo nyei maengc naaic, mv hnangv zinh ndaangc. Zinh ndaangc naaic yie caux nyei dorn tiux oc. Yie gorngv yie mv oix caux meih tiux zinh ndaangc, tiux naaic zuqc zuov meih. Ih zanc naaiv yie tiux daaih hungh haic haic nyei ninh jatv nor, mv maaih qaqv hnangv zinh ndaangc nor mi'aqv. Mbuo nyei maengc mbuo daic jienv njiec nyei aqv. Hnangv nor mbuo maaih nyei qiex maaih nyei qangx naaic mbuo hnangv naaiv zoux daaih dongh mv jaaix mv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mv hnamv zaaic nyei mbuo haaix dauh gauh guangc maengc zueiz jienv ndau oc. Mv maaih haaix dauh yie mv gaengh buangh jiex. Yie naaiv seix zaangc naaiv yie buangh ziex dauh mienh aav lamh dangx qiex mienh camv gorqv. Mv maaih haaix dauh gauh feix duqv yie zornc duqv nyaanh gauh camv deix, feix duqv yie mingh saau lomc gauh maac deix, feix duqv yie mingh wuov ndau ndau gauh camv deix. Mv maaih haaix dauh jiex. Maaih nduqc nyungc naaic feix duqv nyei mienh yie buangh zuqc camv gorx. Feix duqv zinh ndaangc yie longc ziangh hoc camv nyei caux nyei hmuangv doic, feix duqv zinh ndaangc camv nyei longc ziangh hoc caux nyei auv caux nyei nqox, feix duqv yie dorh dangh nyei auv caux nyei nqox mingh dangh ndau nziaauc dangh, feix duqv yie zoux naaiv feix duqv naaiv feix duqv wuov. Mv baac ih zanc zaih bun ninh mbuo mi'aqv, mv haih feix duqv aqv. Yie oix bun mbuo ziangh buangv nyei maengc gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh, zinh ndaangc yie haih zoux, yie zoux mi'aqv. Mv baac ih zanc yie mv haih zoux deix, yie sienx dingc Tin-Hungh taux daauh taux mueiz, weic bun yie oix sienx dorng. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo mangc haaix dauh sienx daauh, sienx taux daauh taux mueiz yiem Ging-Sou zoqc gorx oc. Mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh, haih bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv naaic, weic mbuo haih kaux duqv Ziouv caux bungx hnyouv ninh. Singx Nzung Sou 62 zaang da'betv gorngv, O meih nyei mbuox, ninh gorngv, O meih mbuo zuangx baeqc fingx aah! Oix zuqc zanc-zanc bungx hnyouv Tin-Hungh, zorqv ganh nyei hnyouv yietc zungv mbuox ninh. Ninh zoux yie mbuo ndaauh kaux dorngx, fai gorngv zoux yie mbuo bungx hnyouv nyei dorngx. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh zoux mbuo bungx hnyouv nyei dorngx, zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Ging-Sou naaic hnangv gorngv, yietc liuz maiv leih, yietc liuz maiv guangc mbuo. Hipv^lu Sou ninh gorngv oc. Naaiv mbuo gengh haih kaux gorx. Yie hnamv jienv yiem naaiv mingh 20 hnyangx, 30 hnyangx, mbuo nyei qiex ziangx, mbuo nyei nzengc oc, mbuo nyei maengc naaiv maaih haaix nyungc oc? Mbuo gorngv, Dauh mienh biauv hlo gorx fai? Mbuo oix mienh hnangv naaiv jangx aqv. Dauh mienh cie yaauc gorx niaa, ninh taux naaiv daaih naaic jienv nyei jaaix bun mbuo nyei fai oc? Maaih cie yaac mv dorngc, maaih biauv mv dorngc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo. Mv baac mv dungx zoux naaic daaih benx mbuo nyei zienh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jangx taux mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc? Se gorngv mbuo hnamv taux nor, se gorngv mbuo longc ziangh hoc zoux haaix nyungc ndongc haaix camv oc, mbuo hiuv duqv oc. Mbuo nyei mienh, baamh mienh naaic, mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo longc mbuo nyei ziangh maengc, longc mbuo nyei zingh ginx, longc mbuo nyei zingh nyeic, longc mbuo nyei zinh zoih, mv deix biaa nyungc naaiv, mbuo mangc mv deix biaa nyungc yiem mbuo nyei maengc liuz, bun cing gorngv haaix nyungc jienv bun mbuo nyei maengc aqv. Haaix dauh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc? Maaih mienh longc ziangh hoc zoux ziex nyungc camv gorx yiem mbuo nyei maengc oc. Yie maaih deix doic ninh mbuo zoux gong camv gorx. Yie naaic gaax ninh mbuo, haaix norm mbuo doqc Tin-Hungh waac ni? Doqc, zoux gong, gong kouv gorx, fungc maaih ziangh hoc daux gaux, fungc maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou. Yie gorngv mbuo buangh Tin-Hungh mbuo mbuox ninh nyei, yie zoux gong 6 hnoi, yietc hnoi 10 mong, 10 norm ziangh hoc yie mv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou. Mbuo mbuox ninh, mbuox Tin-Hungh. Ih zanc naaiv zunh doz mienh kuinx mbuo heuc doqc Tin-Hungh waac nor, mbuo gorngv naaic gorngv heuc mienh doqc. Zuov taux mbuo buangh Tin-Hungh mbuo ganh mbuox ninh oc, Ziouv, meih bun yie maaih 24 norm ziangh hoc lorqc, maaih hietc norm ziangh hoc yie bueix njormh, maaih hietc norm ziangh hoc yie mingh zoux gong, wuov deix hietc norm ziangh hoc yie mangc TV hnangv, fai yie gorngv phone nziaauc fai, fai yie nyungc mv zoux, mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh. Fai yie nzaaux ndiangx-normh, fai yie nzaaux yienv, fai yie zouv hnaangx, mbuo mbuox Tin-Hungh oc, mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh ninh gorngv, mbuo mv dungx hnangv hngongx nyei mienh oc. Yiem naaiv setv mueiz mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Hnangv yie gorngv zinh ndaangc yie mv baac mv hnamv taux ziangh hoc haih nangv jienv hnangv nor lorqc. Zinh ndaangc naaiv faix ziangh hoc naaiv duqv niouv cie gaux loh, duqv dorng jaa gaux loh. Hnangv nor hnamv oc, hnamv duqv liangv gorx, hnamv duqv gengh se yietc aax mv ndo yietc aax oc. Mv baac ih zanc mbuo ziangh hoc mbuo hnamv taux naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic, naaic jaaix fai jienv fai deix naaic jiex daaih naaic, m'deix naaic zuqc zoux nzengc lorqc, mv baac mv zeiz benx jienv jaaix bun mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic bungx duqv hnyouv dauh Ziouv oc. Da'yietv mbuo hoqc taux, da'nyeic naaic mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Bungx hnyouv se yietc nyungc dongh mbuo zuqc hoqc. Nyungc-nyungc yiem maengc naaic zuqc hoqc oc. Nyungc-nyungc yiem maengc naaic zuqc hoqc nyei. Hnangv mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic maaih haaix nyungc mbuo mv zuqc hoqc? Hnangv yie gorngv lorqc, haaix nyungc mbuo zoux naaic zuqc hoqc nyei. Longc jaa-sic zuqc hoqc, zoux haaix nyungc siang deix mbuo zoux nyei, yaac zanc-zanc zuqc hoqc jienv mingh. Hnangv yie gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv yietc hnoi mbuo mv hoqc nyungc siang naaic, mbuo piatv gorx mbuo nyei maengc oc. Meih zoux haaix nyungc gorngv mbuo hoqc gaux meih loh. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo doqc ziangx Ging-Sou mienh mv zuqc hoqc Ging-Sou aqv. Naaic haih zeiz jauv. Maaih deix mienh gorngv yie hoqc duqv haaix nyungc haih mi'aqv. Haaix nyungc meih hoqc duqv haih daaih meih zuqc zanc-zanc hoqc jienv mingh. Weic zuqc meih mv hoqc meih la'kuqv mi'aqv. Weic zuqc maaih ga'naaiv siang jienv jaa-sic. Mv deix jaa-sic meih haih longc duqv haih daaih oc. Yietc hnyangx mv maaih, maaih siang jaa-sic cuotv daaih, meih mv hoqc jienv meih mv haih longc. Nyungc-nyungc yiem meih nyei maengc nor zuqc hoqc jienv mingh oc. Yie jangx zuqc yie nyei dorn faix nyei ziangh hoc oc. Gorngv taux hoqc nyei jauv, jangx zuqc nyei dorn faix ziangh hoc. Ninh faix nyei, yie hopv jienv ninh. Liuz ninh gauh hlo dien oc, yie hopv jienv ninh bueix jienv yiem nyei la'kuotv oc. Liuz yie bueix jienv sofa, yie corc maaih fangx bueix jienv sofa bun nyei dorn oc. Ninh nyei m'nqorngv oc bueix jienv yie la'kuotv, haaix zanc haiz nyei la'kuotv mbokc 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 deix, ninh hiuv duqv yie nitv fatv nyei oc. Liuz ninh jiez gorn ninh hoqc yie nyorng jauv oc, ninh nyorng jienv mingh, yie caux ninh nyorng jienv mingh. Liuz wuov zanc ninh hoqc jienv nyorng jienv oc, liuz ninh haih nyorng deix, yie hopv jienv ninh oc. Liuz yie oix mbeu ninh faaux gu'nguaaic, weic zuqc duqv dauh dauh dorn daaih mbuo mangc nyei fangx gengh junc gorx dongh norm hnyangx naaic. Weic zuqc yie a'hneiv gorngv haaix nyungc mv zoux nyanc hnaangx, ninh nyanc nzengc, yie nyanc ninh nyei ga'naaiv nzengc. Yie zungv nyanc nyei ga'naaiv nzengc oc, mv baac nyei dorn nyanc nzengc, yie daaih nyanc nzengc. Haaix nyungc ga'naaiv gu'nguaaz nyei ga'naaiv nyanc, weic zuqc mv duqv jiex gu'nguaaz duqv dauh dorn daaih a'hneiv gorngv fungc oc. Liuz wuov zanc hnoi naaic ninh faix ninh haih nyorng deix oc, yie hopv jienv ninh mbeu faaux gu'nguaaic. Yie gorngv mbeu faaux gu'nguaaic, yie gorngv ba'litv citc, ba'litv citc nor, yie zoux da'yietv jiex nzunc ninh nanv jienv nyei buoz ngauh ngaux nyei zoux. Nanv jienv buoz ninh ngauh ngaux, yie guaengx nzunc ninh ngauh ngaux nyei maiv doic oc. Liuz mv baac yie cuotv jienv ninh liuz yie fengx faaux gu'nguaaic liuz, i ziex hnoi liuz oc, zunh nzunc yie zipv duqv ninh, yie guaengx faaux yie zipv duqv ninh oc. Liuz wuov nzunc hnoi naaic ninh a'hneiv oc, yietv guaengx faaux nzunc naaic ninh mv gamh nziex nyiemv mi'aqv oc. Ninh haetc mv haetc nyei jatv aqv. Yietv guaengx faaux ninh haetc mv haetc jatv, yie yietv njiec daaih yie zipv zipv jienv ninh. Liuz zouv douc oc, yie buatc ninh jiez gorn haih yangh jauv deix oc, ninh tiux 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 jienv daaih. Ninh yietv buatc yie gorngv, Ei, ba'litv citv, ba'litv citv, yie hnangv nor gorngv oc. Ninh daaih tiux taux biu jienv taux deix oc, yie nanv jienv beu faaux guaax ninh, beu faaux guaax ninh a'hneiv gorngv fungc aqv. Yie gorngv nyei eix leiz oc, ninh oix zuqc hoqc bungx hnyouv nyei. Mv gunv gorngv yie zoux ninh die oc, mv gunv gorngv Tin-Hungh zoux mbuo Zaangc Diex oc, se gorngv yie mbeu nzunc ndortv ninh maiv doic aqv oc. Oix zuqc hoqc bungx hnyouv. Liuz zoux gorngv ninh hlo deix oc, yie mbuo suiv biauv daaih yiem. Ninh jiez gorn ninh hoqc geh cien-ping nor, yie maaiz daaih norm cien-ping daaih maaih buo norm cien nyei kaav-nqaang oc, maaih norm yiem mbu'ndongx maaih i norm ga'hlen wuov, bun ninh ndamc jienv mingh mv baac ninh maiv doic, ninh heuc yie baav jienv deix ninh, baav jienv ninh ba'dauh oc. Cien-ping mv haih king mv baac baav jienv ninh mingh. Baav baav ninh hlo deix, yie zorqv deix i norm cien-ping caeqv ndutv mingh. Liuz ninh zuqc mingh zaqc mv baac ninh oix yie baav zaqc nyei mingh nor. Liuz yie dorh ninh taux naaiv dauh naaiv mv maaih cie, taux Saturday hnoi mv maaih cie dorh ninh taux naaiv daaih. Ninh oix yie baav jienv ninh mingh, baav jienv mingh, baav baav jienv mingh oc. Liuz zoux gorn ninh ndamc jienv siepv deix yie tiux mv hingh ninh oc, yie bungx guangc mi'aqv. Ninh ping jienv mingh mv baac ninh laaic duqv yie baav jienv ninh mingh nor. Liuz wuov zuqc hnoi ninh bungx hnyouv daaih ninh mingh aqv, jiez gorn ninh hnangv nor oc. Liuz ih zanc ninh hlo daaih, ninh jiez gorn oc, liuz aengx ganh kang ninh maengc aqv. Liuz wuov zuqc hnoi yie njaaux ninh niouv cie oc. Yie njaaux ninh niouv cie nor, cingv janx njaaux zanc yie ganh niouv njaaux oc. Mv nzunc nor, yie bungx hnyouv ninh fai ninh zuqc bungx hnyouv yie, mv nzunc mbuo hnamv daaih. Mv nzunc nor, yie njaaux ninh niouv cie nor, da'yietv jiex nzunc cuotv daaih oc, haiz buoz-sin mbai nzengc. Yie nanv gorx deix ga'naaiv oc, lanv jaav haih tengx mbuo nor nyei, hei duqv goiv naaic, duqv mingh naaic, duqv naaic, maaih fatv haaix fatv haaix. Zinh daanx jaaiv mun nzengc mbuo zoux cuotv daaih oc. Liuz yie cuotv daaih yie jangx zuqc oc, ih zanc naaiv nyei dorn oc, mv zeiz, ninh zeiz lorqc, ninh bungx hnyouv yie nyei oc, yie heuc ninh niouv cie. Mv baac yie zuqc bungx hnyouv ninh, sienx gorngv ninh haih niouv duqv, ninh hnangv nor yie gorngv ninh, ninh muangx jienv yie zoux. Ih zanc naaiv yie zuqc hoqc bungx hnyouv ninh. Mbuo maaih ziex dauh dongh mbuo njaaux fu'jueiv coc mbuo hiuv duqv nyei oc. Naaic zeiz nyei oc, zinh ndaangc ninh mbuo hoqc bungx hnyouv, ninh mbuo hoqc bungx hnyouv mbuo. Liuz ih zanc naaiv mbuo yaac zuqc hoqc bungx hnyouv ninh mbuo. Nyungc-nyungc mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei gorngv, jiez gorn naaic hnangv nor, bun mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv hoqc bungx hnyouv oc, naaic mbuo haaix nor haiz? Yie ganh nyei dorn nyei fangx bun mbuo mangc taux gorngv ninh oix zuqc hoqc bungx hnyouv ninh die. Liuz wuov nzunc nor yie taux ndau daaih, ninh faaux ndau daaih geh tei. Yie gorngv, Dorn aac, dorn, biu njiec, yie zipv meih nor. Ninh daaih mv gamh nziex yaac aax yie guaaic biu njiec mi'aqv oc. Ninh mv gamh nziex weic zuqc yie nyei dorn. Mv baac yie jangx zuqc waanc douc dorn oc, ninh faaux ninh gorngv, Ei, biu daaih oc, biu daaih oc. Ninh fungc maaih doic zoux. Ninh hiuv duqv yie oc, ninh hnangv nor bungx hnyouv yie gorngv heuc yie zipv ninh. Ninh mv sienx gorngv yie haih zipv ninh oc. Mv baac ninh die heuc ninh biu nor, ninh biu aqv, weic zuqc ninh bungx hnyouv ninh die. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, mbuo haih hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei fiem-fingx juoqc setv, ninh nyei waac Ging-Sou, mbuo hiuv duqv oc, naaic mbuo nyei waac gorngv mbuo bungx hnyouv ninh naaic, mbuo mienh nyei waac heuc sienx fim wuov, mbuo sienx ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac weic mbuo bungx hnyouv ninh. Mbuo hiuv duqv ninh nyei waac daaih, mbuo ei jienv ninh nyei waac, mbuo bungx hnyouv ninh weic zuqc mbuo nyei maengc naaic guenx nor oc. Mbuo hoqc ninh nyei waac, mbuo hiuv duqv ninh nyei waac, buatc ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv nzunc mbuo daux gaux buatc Tin-Hungh tengx liuz mbuo oc, hnangv Jouh-Bueiv gorngv nor, ninh qiemx zuqc nyei, ninh daux gaux liuz buatc Tin-Hungh gengh tengx nyei. Aav dangh maaih nyungc mienh zungv daux gaux, mv baac ninh daux gaux yaac gengh buatc Tin-Hungh tengx nyei. Zeiz lorqc, daux gaux liuz hnangv nor cuotv daaih oc, hnangv nor. Mv baac yiem ninh hnyouv ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh tengx ninh. Hnangv nor diuh nzunc naaiv ninh buangh zuqc sic ninh aengx oix daux gaux lorz Tin-Hungh tengx. Mv baac se gorngv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh mienh nor, mbuo daaih maaih norm sic mv gunv cie zaeqv jienv fai oc, hnangv ninh gorngv nor, cie zaeqv jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh haih biu duqv cuotv. Daux gaux liuz gengh lengh cie biu duqv cuotv mi'aqv. Hnangv nor mbuo zungv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zungv qiemx zuqc gorngv daux gaux fai oc, mbuo gorngv mbuo longc mbuo za'eix zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc norm-norm ziangh hoc nyei fai oc, mbuo haih hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh naaic weic zuqc hnangv nor oc. Yie gorngv mbuox mbuo, gorngv haeqv mbuo gamh nziex hnangv nor, nyei dorn mv bieqc jiex freeway. Yiem ninh bieqc freeway bieqc mingh, mingh baeng zaqc mingh nor, ninh bieqc mingh ninh daaih yietc gauh bieqc mingh nor, ninh bieqc mingh maaih dauh janx-gux yiem jienv ninh nqa'haav nqaang fatv gorx oc, zunc jienv ninh daaih. Liuz janx-gux yiem simv daaih oc, simv jiex ninh ndaangc, ninh aengx gaatv ninh ndaangc, ninh daaih mv zoux jiex nyei. Hnangv mbuo, mbuo daaih mv gunv oc, daaih hnangv nor yiem jienv mingh duqv mi'aqv. Ninh aengx gamh nziex gorx buatc janx hnangv nor daaih hnangv nor nqamv cie oc, yiem siepv naaic hnangv nor daaih cie siangx nyaanh nyei. Liuz yie sin sui nzengc mi'aqv oc. Liuz mv hiuv duqv hnangv nor zoux oc, caux jienv bieqc cie haiz sin mau nzengc hnangv nor zoux. Mbuox ninh njiec ndiev waanc douc mbuo biauv mingh, liuz yie mingh wuov nziaauc dangh. Hitv dangh wuov ninh hiuv duqv yie zoux haaix nyungc lorqc. Mv baac yie mingh taux ninh mbuo biauv mingh wuov zueiz jienv wuov nziaauc dangh liuz, sin haiz longx deix liuz daaih mingh. Mv zeiz oc, gengh haiz zungv maiv doic, mv zeiz yie niouv nzuonx. Sortv yie hnangv nor zoux nor ninh aengx gauh gamh nziex oc. Hnangv nor nyei, liuz hnangv nor daaih bun ninh niouv, yie gorngv, O, meih zuov taux meih hoqc ziangx nzengc, janx hoqc ziangx nzengc daaih bieqc freeway hnangv. Mv zeiz meih yie hnangv nor nqamv dien naaic seix haic. Zoux yie sin sui gormx fungc aqv. Naaiv, mv zeiz gorngv mv bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Mv baac naaic yie mbuo buatc taux yie gorngv eix leiz naaic, hoqc bungx hnyouv jauv naaiv hnangv nor nyei. Yie gorngv hnangv nor, Meih aac, meih caux meih dorn mingh niouv nzunc oc. Mangc gaax ninh hnangv nor, ninh maa mv caux ninh mingh nzunc oc. Ninh gorngv, Daaih mv siau maiv doic mingh oc. Dangh mbuo, mbuo aengx maiv doic, ninh aengx maiv doic, i dauh maiv doic naaiv gauh faan oc. Niouv cie naaic hnangv nor. Meih aengx mv haih, mienh aengx mv haih oc, mienh aengx gorngv deix meih gauh faan haih. Yie jangx zuqc ziouc naaic niouv cie, mv zeiz naaic, mv zeiz naaic, mv zeiz naaic, zoux gorngv zungv haaix nyungc zoux mv mengh baeqc oc. Sou jienv nyei, mbuo jaa hiuv, mbuo jaa bungx hnyouv aac. Naaiv hnangv nor nyei, yie gorngv eix leiz hnangv nor, yie nyei dorn jaa hiuv yie, ninh jaa bungx hnyouv yie. Mbuo jaa hiuv Tin-Hungh, mbuo jaa bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh naaic, weic zuqc mbuo doqc ninh nyei waac, Ging-Sou, hoqc Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh fiem-fingx, Tin-Hungh nyei maengc, Tin-Hungh oix mbuo ziangh nyei mouz deic naaic yiem ninh nyei waac mi'aqv. Mbuo jaa nitv fatv ninh, mbuo jaa yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo jaa haih caux ninh jiu tong, jaa haih hiuv duqv ninh. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo maaih fu'jueiv caux mbuo, yiem naaiv yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix mbuo nyei fu'jueiv naaic yietc hlaax nyeic caux mbuo mv gorngv jiex waac maaih nyei. Yie hnamv zaaic oc. Yie gorngv mbuox, hnamv zaaic gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic yietc hlaax nyeic mv caux mbuo gorngv waac naaic, hnamv zaaic. Yie nor yietc hnoi zoqc zoqc longc yietc nzunc. Zoqc naaic yietc nzunc oc, longc ziangh hoc daaih naaic gaax nyei maa mbuo hnangv nor. Zoqc zoqc naaic yietc norm buoqc zaangc naaic i nzunc oc, naaic gaax nyei ong-daa mbuo naaic mbuo hnangv haaix nor, mv gorngv camv oc, mv baac naaic gaax mbuo hnangv nor longx nyei saah, mbuo longx nyei. Zoqc zoqc naaic hnangv nor oc. Hnoi-hnoi naaic hnangv nor, weic zuqc nyungc mbienc gorngv mbuo zatv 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 daaih hnangv caux mbuo gorngv daaih naaic gaax mbuo longx nyei fai, mbuo maengc ih hnoi hnangv nor zoux deix haaix nyungc fai. Hnangv nor naaic liuz ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jangx taux ninh mbuo nyei. Mbuo maaih jiu tong nyei, wuov nzunc hnangv nor mbuo gorngv haaix nyungc hungh heic nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo ziex laaic lauh mbuo mv caux mbuo domh mienh gorngv waac oc, liuz mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nor, m'dauh fu'jueiv naaic ninh mv heuc jiex yie heuc nor daaih zuqc longc nyaanh hnangv. Maaih mienh naaic domh mienh hnangv nor oc. Mv baac nyei domh mienh naaic longx gorngv nyei dauh dorn hnangv zanc daaih heuc yie nyei, mv zungv daaih naaic daaih mv qiemx zuqc haaix nyungc bei. Maaih mienh hnangv nor nyei, ziex laaic lauh mv lorz Tin-Hungh, lorz nor daaih tov Tin-Hungh tengx nyungc hnangv. Mbuo nyei maengc naaic mv horpc zuqc hnangv nor. Se gorngv mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa bungx hnyouv ninh, jaa yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, mbuo jaa haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Nzunc baav naaic se gorngv mbuo mv jiu tong, mv maaih jiu tong naaic, mbuo mv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo oix zuqc hoqc bungx hnyouv Ziouv nyei waac Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou naaic ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei. Naaiv naaic, 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 15 yiemc, 2 Saa^mu^en Sou 22 zaang 31 yiemc, Singx Nzung Sou 18 zaang 2 yiemc, Cong-Mengh Sou 30 zaang 5 yiemc. Ging-Sou naaic gorngv taux Tin-Hungh nyei juoqc setv, gorngv taux Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix zuqc hoqc bungx hnyouv Ziouv nyei jauv, Ziouv nyei za'eix oc. Maaih deix naaic mbuo mv hiuv duqv Ziouv jauv, mv hiuv duqv Ziouv za'eix, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 27 yiemc, E^se^ken Sou 18 zaang 25 yiemc, Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, Hipv^lu Sou 3 zaang 10 yiemc. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo hnangv naaiv haih yangh mv diuh jauv oc. Mbuo hnangv naaiv haih yangh duqv jauv mingh horpc tin-dorngh, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv naaic. Maaih deix mienh gorngv, yie mingh tin-dorngh diuh jauv lorqc, mv baac meih zungv mv hiuv duqv meih yangh haaix diuh jauv. Naaic meih hnangv naaiv haih mingh tin-dorngh wuov diuh jauv oc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv oix zuqc hnangv naaiv ziangh. Mbuo yaac mv daan hnangv, oix zuqc hoqc bungx hnyouv Ziouv nyei jauv, mbuo oix zuqc hoqc bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac. Yiem naaiv Hipv^lu Sou 13 zaang oc, yiem Matv^tai Sou 1 zaang 22 yiemc oc, 5 zaang 18 yiemc oc, Tin-Hungh laengz nyei waac yiem naaiv Ging-Sou camv gorngv, mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv. Mbuo hiuv duqv yaac Tin-Hungh ninh laengz jienv ninh gorngv mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv bun ninh mv hnamv mbuo oc. Sienx Tin-Hungh mienh maaih haaix dauh haih gorngv mv maaih dauh hnamv yie, horpc zuqc hnangv naaiv gorngv nyei. Mv horpc zuqc ih dangh gorngv taux naaic oc, mv maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh, zorqv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac gorngv mv maaih haaix dauh hnamv yie. Mv baac se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux ninh mbuo, ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv meih mbuo. Hnangv nor, maaih eix leiz Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo, dongh mbuo zoux zuiz ziouc ninh zungv daic weic mbuo, bun cing gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux mbuo. Nzunc baav mbuo buangh zuqc naanc zingh kouv naanc oc, mbuo laaic gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, mbuo sai buangh fai ni? Mv zeiz lorqc. Mbuo buangh zuqc mv deix naanc zingh sinx mbuo, sinx mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, mv nyei zaux naaiv sinx ziex nyungc yiem nyei maengc. Yie mbuox Tin-Hungh oc, se gorngv diuh nzunc nyei zaux longx daaih nor, meih hiuv duqv yie zoux haaix nyungc nyei? Yie yangh nyei jauv, yie mingh nyei dorngx nor, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei dorngx. Zinh ndaangc nyei hnyouv hnangv nor hnamv jienv nyei lorqc. Nyungc-nyungc yie oix hnangv nor zoux nyei, mv baac yie aengx oix gauh hnangv nor. Mv daan hnangv, yie aengx oix gauh longc ziangh hoc caux nyei fu'jueiv. Dongh ninh mbuo oix mingh nyei dorngx, dongh oix zoux nyei, yie gengh oix longc ziangh hoc caux ninh mbuo. Weic zuqc yie nzuonx seix naaic zeiz lorqc, hnoi-hnoi uix ninh mbuo, hnoi zoux ziex nyungc, mv baac ninh mbuo mv jangx taux naaic, ninh mbuo jangx taux dongh yie caux ninh mbuo jiu tong nyei jauv. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc maah, mbuo jangx taux mbuo domh mienh zoux haaix nyungc caux mbuo nyei. Dorh mbuo domh mienh zoux nyungc caux mbuo, dorh mbuo mingh nzunc huox yiem Janx-Lauv deic-bung, fai yiem Taiv-Guoqv dorh mbuo mingh nzunc huox oc, fai maaiz dauh mbiauh daanh mienh bun mbuo nyanc oc, mbuo fai la'kuqv ih dangv, fai nyiex nzunc mbuo mv longx oc, mbuo fai la'kuqv ih dangv. Naaiv naaic yie gorngv eix leiz naaiv, jiu tong jauv yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, relationship oc. Jienv haic naaic relationship, mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic, caux mbuo nyei cien-ceqv, caux muoz-doic jiu tong jauv naaic jienv gormx fuoqc. Sorng mbuo nyei maengc nzuonx seix naaic, mv maaih nyungc mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic maaih jaax-zinh cuotv liuz naaic. Mv maaih nyungc ga'naaiv mbuo haih dorh jienv mingh cuotv liuz mbuo ganh fu'jueiv, dongh mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Yiem orqv waaic nyei lungh ndiev oc, mbuo zuqc sienx Giduc, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc ziex nyungc oc. Yiem naaiv naaic hnangv nor, yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc mienh buangh zuqc ziex nyungc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc ginv sienx Tin-Hungh, zuqc ginv bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic mbuo sienx oc, hnangv ninh gorngv, weic mbuo sienx, mbuo hoqc taux, mbuo hoqc liuz mbuo sai bungx hnyouv Ziouv. Sienx nyei mienh naaic maiv lamh kaux weic zuqc maaih Yesu Giduc. Sienx caux mv sienx naaic buangh zuqc fih hnangv nyei oc. Yie gorngv zaux mun haaix dauh maaih nzengc, maaih diuh nyungc baengc haaix dauh maaih nzengc. Mbuo maaih nziex dauh nyei nor, mbuo hiuv duqv gorngv yiem mbuo nyei laangz zong mienh maaih ziex nyungc baengc. Sienx Tin-Hungh mienh baengc maaih fih hnangv nzengc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh naaic yietc nyungc mv fih hnangv naaic. Mbuo maaih Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh, mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx, maaih lamh hnangv mbuo mienh gorngv maaih dorngx bungx hnyouv. Bungx hnyouv mv goiv yienc wuov dauh Ziouv, weic zuqc hnyouv mbuo bungx hnyouv dongh wuov hoz nqaang nyei sic. Haaix gorngv mbuo mv nzauh taux hoz nqaang sic weic zuqc mbuo haih bungx hnyouv taux hoz nqaang sic. Da'yietv oc, mbuo zuqc Tin-Hungh naaic dongh bungx hnyouv duqv wuov dauh Ziouv. Mbuo da'nyeic oc, mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv. Da'faam oc, mbuo hoqc duqv daaih oc, mbuo zuqc ginv bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, bungx hnyouv Ziouv naaic benx ginv oc. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh naaic weic mbuo hiuv duqv ninh goux jienv mbuo. Yie gorngv, biu njiec biu njiec maaih dorn aah, nyei dorn hiuv duqv gorngv yie hopv ninh, ninh se daaih bungx hnyouv se daaih biu. Mv hiuv duqv nyei mienh oc, mbuo taux fatv deix ninh mbuo fu'jueiv zungv ga'nziex gorngv mbuo mv fungc aqv. Mv daaih gorngv heuc ninh mbuo biu daaih hnangv, ninh mbuo zungv maiv doic biu daaih nitv fatv mbuo zungv, ninh mbuo zungv maiv doic nitv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo bungx hnyouv Ziouv oc benx ginv. Mbuo bungx hnyouv Ziouv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh goux jienv mbuo. Mbuo hiuv duqv ninh goux jienv mbuo weic zuqc ninh nyei waac njaaux mbuo hnangv nor. Maaih haaix dauh oc goux joux waac naaic, hiuv duqv Tin-Hungh goux naaic. Yiem naaiv naaic mbuo haaix dauh dorh haaix nyungc jaaix jiex ga'naaiv bun yie tengx mbuo goux mangc gaax oc. Mbuo mv bungx hnyouv mbuo fungc maaih doic zoux. O, zinh hnangv zinh ndaangc naaic yie dorh nyei, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc jaaix jiex ga'naaiv fai oc, mv gunv mbuo nyei fu'jueiv fai oc, tengx yie mangc dangh. Mienh heuc mbuo tengx mbuo mangc dangh fu'jueiv naaic maaih leiz gorngv ninh mbuo bun jaaix jiex ga'naaiv mbuo tengx ninh mbuo goux dangh oc, zeiz hnangv. Ninh mbuo mv bungx hnyouv ninh mbuo fungc haaix. Mbuo zoux gux nyei mienh oc, mbuo duqv goux mbuo fun naaic mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo maaih deix gorngv nyei fu'jueiv naaic mv bungx hnyouv yie mv zeiz oc. Mbuo fungc fu'jueiv bungx hnyouv gorngv mbuo oc, bun mbuo goux jaaix jiex ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo fu'jueiv. Naaic mbuo zorqv mbuo zoux gux mbaan zoux ong mbaan naaic mbuo hnangv nor hnamv taux nor mbuo buatc nor. Mv baac cuotv liuz naaic oc, jaa-sic jaa-dorngx ga'naaiv nor maah, zorqv mbuo mienh mv bungx hnyouv mbuo, ninh mbuo fungc bun haaix nyungc lui jaa-dingh jaa-dorngx dongh jaaix jiex ga'naaiv bun mbuo tengx siou. Mbuo mv bungx hnyouv nyei mienh aah, mbuo mv bun siou oc. Naaiv naaic fih hnangv yaac maaih haaix dauh bun jaaix jiex nyei ga'naaiv mienh tengx siou. Se gorngv oc mbuo mv bungx hnyouv, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc ginv bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv mbuo ginv bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc jiex daaih ninh zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic oc, maaih nyungc mbuo mv buatc taux ninh zoux nyei sic, weic zuqc ninh hnoi-hnoi zoux nyei, mv gunv cie zaeqv jienv liuz, zoux mv haih cuotv oc, noic mv haih cuotv, mv baac zoux gorngv daux gaux liuz cuotv daaih oc, fai fiuv sic hnangv nor yaac buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv gunv gorngv nzauh jienv maaih baengc oc, janx gorngv heuc mingh ziux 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 cuotv daaih buatc mv maaih baengc, yaac benx mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc. Corc nduqc dangh hnangv maaih dien baengc jiex meih, meih maaih daic maaih nyei. Maaih naaic hnangv nor, mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic mv fih hnangv. Maaih ziex dauh maaih ziex nyungc fai fiuv sic hnangv yie niouv jienv cie mingh oc, cuotv dien ndortv mbaengx mi'aqv. Mv ndortv daic, corc maaih maengc ziangh jienv. Yiem hnoi daaih yie gorngv yie maaih zengc nyei qiex naaic, yie oix weic Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei oc, maaih nzunc nor yie caux jienv baac nauz mingh, mv nzunc naaiv maaih camv nyei zungv hiuv oc, yie mbuo niouv jienv cie nzuonx mbaengx yiem ndiev highway oc, ninh bueix njormh oc, cie zong zuqc wuov jauv oc, zong zuqc wuov ga'hlen liuz, biu jiex wuov huaav bung jauv mingh, liuz guinh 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 jienv mingh oc, guinh gorngv bung liuz mv baac guinh mv ndortv mbaengx, corc aengx guinh nzuonx daaih yiem naaiv jauv mbu'ndongx, se maaih jiex ga'hlen kuv mangc norm dorngx. Cien, yie mbuo mv zuqc cie zong naaic weic zuqc yietv ndortv njiec maaih norm cien oc, biu ndortv njiec cien zanc huv norm mingh, liuz guinh nzuonx bung daaih. Tor janx nyei cie taux daaih nor gorngv, daaih Tin-Hungh mv oix bun mbuo mingh tin-dorngh hnangv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Yiem hnoi yie duqv nzunc yie gorngv yiem hnoi maaih maengc nyei ziangh hoc naaic, nduqc dangh hnangv oc, maaih maengc nyei ziangh hoc naaic, maaih zengc njiec oix weic Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo laaic duqv mbuo haih ziangh duqv ziex laaic lauh, liemh zeih bueix njormh jiez sin daaih maaih deix duqv nzuonx seix mi'aqv. Mv haih tauv qiex oc. Hnangv nor mbuo ziangh jienv ih hnoi naaic buangv fai mbuo ziangh ei Tin-Hungh mouz deic, mbuo ginv bungx hnyouv Ziouv fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnangv yie gorngv niouv jienv cie caux nyei dorn, yie mv hnamv daaih gorngv ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi oc. A'hneiv gorngv caux ninh gorngv liemh zeih buatc norm cie jiex ken za'gengh nziangx zuqc norm daaih ziangx mi'aqv lorqc. Mv daic daaih mun gorngv zuqc ziex ziex nyungc aqv naaic, cie mbienv ziangx niouv daaih siepv naaic. Naaic bun mbuo hnamv taux naaic oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh dongh ei ninh za'eix wuov deix duqv longx. Mbuo bungx hnyouv naaic nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic? Mbuo haih ginv bungx hnyouv Ziouv weic zuqc haaix nyungc oc? Haih bungx hnyouv mv daan gorngv jiex daaih sic, mv zeiz ih zanc nyei sic, mv baac hoz nqaang nyei sic. Maaih mienh nzauh taux hoz nqaang nyei sic weic zuqc ninh mv bungx hnyouv, mv bungx hnyouv Ziouv. Ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv goux jienv ninh mbuo, ninh mbuo nzauh taux ziex nyungc oc. Yietc hnoi maaih hnoi mbuo haih nzauh taux njang hnoi sic haih tengx duqv haaix nyungc oc. Mbuo hnamv taux maah, ih hnoi maaih qiex tauv zungv Tin-Hungh bun hnangv, mbuo hiuv duqv nyei. Mv maaih qiex tauv nor, meih bueix njormh haaix dauh tengx meih tauv oc? Mv zeiz Tin-Hungh bun naaic. Meih nyei hnyouv hnangv nor gauh hiuv duqv tauv meih bueix jienv njormh nyei coc naaic. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo haih hnangv nor. Mbuo mv maaih tauv qiex mbuo mv hiuv duqv oc. A'hmuangx yie fiev jienv nyei sou, hoqc jienv nyei sou, haiz nyei phone mbui oc. Yie zorqv daaih maaih dauh nyei doic, ninh gorngv, O, tov mbuo jiu-baang daux gaux deix. Yie gorngv, Ih hnoi yie oix gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh. Nyei auv njang hnoi yie zuqc dorh ninh mingh ndiev San Diego paaix. Ninh yiem naaiv mienh oix zuqc mingh ndiev paaix. Yie gorngv, Meih yiem naaiv zuqc mingh ndiev San Diego ndongc naaic go naaic paaix. Ninh gorngv, O, ndau naaiv mv maaih ndie-sai haaix nor paaix. Ninh auv ninh maaih high risk daaih, ninh nyei auv gu'nyuoz naaic mv hiuv duqv haih ziangh fai mv haih ziangh, mv baac maaih i diuh jaan oc, nziaamv jaan dorh nziaamv cui bieqc meih nyei hnyouv naaic oc, naaic waaic mi'aqv, oix zuqc paaix tiuv deix jaan, ninh zuqc mingh ndiev San Diego, ninh zuqc niouv cie torn ninh auv mingh. Ninh gorngv, Heuc mbuo daux gaux deix weic ninh. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Yie heuc meih, yie hiuv duqv gorngv meih mbuo, meih haaix zanc mbuox mbuo jiu-baang maaih haaix nyungc meih mbuox nyei, tov daux gaux deix weic yie mbuo. Ninh gorngv, Naaiv naaiv mbuox meih weic zuqc paaix naaic naaic mv janx mv gorngv meih paaix liuz longx oc. Paaix liuz haih daic nyei, hiuv duqv nyei, weic zuqc meih naaic zaeqv jienv, mv paaix daaih daic aqv, paaix haih daic nyei. So wuov nzunc hnoi yie gorngv mbuox ninh oc, yie corc gorngv jatv deix orn deix ninh hnyouv, yie gorngv, O, ninh yie loc gorngv mbuox meih ni oc, meih maaih qiex maaih qangx nyei naaic, meih zuqc zoux bun meih hnangv meih nqa'haav laai hnoi caux meih auv ni. Weic zuqc yie haaix zanc hnangv nor gorngv mbuox ninh nyei, maaih qiex maaih qangx oc, ninh mbuo gox baan naaic, ninh mbuo zanc longc ngopv deix ninh mbuo auv oc, deix jiex ong naaic, nor ngopv deix hnangv mbuo mienh gox baan naaic, ngopv naaiv ngopv wuov nyei, nqemh ninh auv bungx naaiv mbui fai nqemh naaiv auv heuc ninh fai hnangv nor nyei. Yie gorngv mbuox ninh, Meih maaih qiex maaih qangx naaic zoux hnangv ih hnoi benx meih nqa'haav laai hnoi. Wuov nzunc ninh hnangv nor zoux hnamv daaih aqv, ninh dorh ninh auv mingh nyanc hnaangx, dorh ninh auv mingh zoux ziex nyungc dongh ninh haih zoux nyei, weic zuqc ninh mv hiuv duqv gorngv mingh paaix haih daic fai. Heuc daux gaux deix nor, mbuo daux gaux jienv weic ninh. Yie gorngv mbuox ninh paaix ziangx liuz hnangv haaix nor baac heuc mbuox yie. Ninh gorngv ninh laengz mbuox yie. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo ziangh naaic hnangv nor, ziangh hnangv nor, ziangh hnangv gorngv maaih mienh camv nyei lungh maah. Yesu gorngv mouz hnoi maaih mouz hnoi gaux nzauh oc, weic zuqc ninh mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv baac mbuo mouz laanh mienh haih ziangh yiem jiex daaih nyei sic. Maaih mienh ninh mbuo corc ziangh yiem a'hnoi, meih hiuv duqv nyei. Maaih mienh corc ziangh ninh mbuo maengc yiem a'hnoi. Maaih deix mienh ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc yiem ih hnoi ih zanc nyei sic. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc yiem hoz nqaang nyei sic njang hnoi oc. Zungv geh taux njang hnoi mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc hnangv nor, nzauh taux njang hnoi sic, nzauh taux ziex laaic lauh nyei sic, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc hnangv nor. Ziangh yiem a'hnoi mienh mbuo muangx longx naaiv oc. Maaih mienh ziangh yiem a'hnoi maengc, maaih mienh ziangh yiem ih hnoi maengc, maaih mienh ziangh yiem njang hnoi maengc. Mv baac se gorngv ziangh yiem a'hnoi nyei maengc nyei mienh naaic, ninh mbuo benx hnamv nzuonx nyei mienh. Feix duqv, feix duqv oc, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux a'hnoi nyei sic, ninh mbuo mv haih yienc aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo hnamv zuqc longx sic nor, zinh ndaangc hnangv nor, zinh ndaangc wuov hnangv nor, ninh mbuo feix duqv, feix duqv, feix duqv ninh mbuo ziangh a'hnoi nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Mv baac maaih deix mienh oc, ninh mbuo ziangh ih hnoi nyei maengc, ziangh ih hnoi nyei mienh. Ninh mbuo hoqc yiem ih hnoi nyei sic, ninh mbuo hoqc yiem a'hnoi nyei sic daaih ih hnoi ziangh. Ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh yiem njang hnoi nyei sic. Ninh mbuo ziangh ih hnoi. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc benx dongh nyungc mienh, hoqc duqv a'hnoi nyei sic, ziangh yiem ih hnoi, bungx hnyouv Tin-Hungh yiem njang hnoi nyei sic. Mv baac maaih deix mienh oc, ninh mbuo ziangh yiem njang hnoi nyei sic nyei mienh. Ziangh yiem njang hnoi sic mienh naaic, nyungc mienh heuc mienh nzauh mienh. Mbuo haiz hnangv, deix mienh naaic nzauh daaih, yie daic nor nyei fu'jueiv haaix nor zoux orqc? Nzauh gorngv njang hnoi haaix nor maaih hnaangx nyanc orqc? Haaix nor maaih gong zoux orqc? Dongh nyungc mienh naaic ziangh yiem njang hnoi nyei mienh naaic, ninh mbuo benx mienh nzauh mienh. Mbuo caux ninh mbuo lauh deix nor, ninh mbuo kungx gorngv taux ninh mbuo nzauh nyei jauv, kungx taux ninh mbuo kuonx hnyouv jauv hnangv oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv ih hnoi nzauh sic. Yesu ninh gorngv mbuox mbuo mengh nyei oc. Mbuo zuqc hoqc a'hnoi nyei sic, liuz ziangh ih hnoi nyei sic, liuz bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh njang hnoi sic, bun mbuo mv dungx nzauh. Ziangh njang hnoi sic mienh naaic nzauh nyei mienh oc. Fai gorngv naaic maaih eix leiz ninh mbuo maengc naaic, maaih hlaang hopv jienv ninh mbuo maengc nyei, ninh mbuo maaih koux hopv jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv duqv bungx nqoi aqv. Hnangv yie gorngv maaih deix mienh gorngv meih mv nzauh taux njang hnoi sic. Zuqc mbenc njang hnoi sic nyei oc, mbuo zuqc mbenc njang hnoi sic nyei, mv baac mv horpc zuqc nzauh. Weic zuqc Yaakopv gorngv mv dungx gorngv taux gorngv dieh hnoi dieh hnyangx da'faam hnyangx yie zoux naaiv zoux wuov zoux wuov, mv baac Tin-Hungh nyei za'eix mbuo hnangv nor zoux. Mbuo zuqc mbenc nyei lorqc. Maaih mienh gorngv hnangv nor mv nzauh taux njang hnoi sic, ih hnoi maaih ih hnoi nyanc duqv loh. Baulo gorngv deix mienh nor kouv oc, weic zuqc ninh mv mbenc taux njang hnoi sic. Mbuo zuqc benx doix-dangc nyei maengc. Naaiv hnangv nor ih hnoi oc, mbuo mv zuqc gorngv taux gorngv hnangv gorngv, yie mv zuqc gorngv taux mbuox mbuo, mbuo nyei m'zing duqv buatc, mbuo m'normh duqv haiz, mbuo nyei deic-bung oc, mbuo maaih buatc maaih sic cuotv camv gormx fungc aqv. Se gorngv mbuo mv ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc bungx hnyouv haaix dauh? Mbuo mv ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo haih bungx hnyouv haaix dauh? Mbuo ginv bungx hnyouv haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic? Mbuo haih hnamv duqv zaaic fai? Maaih mienh hnangv nor haih zoux waaic sic hnangv nor naaic. Mv zeiz gorngv naaic mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nor mbuo hnangv nor haih hnamv duqv tongv naaic. Mbuo laanh laanh mienh zieqv duqv gorngv oc, mbuo yiem naaiv deic-bung nor, funx benx njien-youh deic-bung zeiz hnangv. Haaix norm deic-bung baac gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaic benx njien-youh deic-bung. Maaih deix doic ninh gorngv yiem Meiv Guoqv maiv zuqc yuoqv nor, yie gorngv mbuo haaix dauh gorngv naaic mbuox mbuo oc. Ninh gorngv naaic, maaih deix mienh gorngv waac cong-mengh waac, waac puix, yie gorngv deix mienh mv taux jiex yie mbuo nyei saengv. Yie mbuo nyei saengv yuoqv gorx, yiem ih hnyangx oc, maaih 100 degree oc, 65 hnoi. Yie mbuo gorngv jiex jaux zungv haih zinh duqv zuoqc loh, yie ga'nyiec mbuox ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Yiem Meiv Guoqv mv zuqc yuoqv, haaix dauh gorngv naaic mbuox mbuo oc. Ninh gorngv naaic mbuo njien-youh gorngv mv zuqc zoux gong, mv zuqc yuoqv nyei, ninh hnangv nor gorngv oc. Yie gorngv hnangv mv zuqc zoux oc. Nyei die mingh japv miev ziangh hnoi ga'nyiec yuoqv gorx, mbu'ziex ziex degree ninh hotv jieqv nyei oc. Yie hnangv gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, o, haiz mienh hnangv nor gorngv laaic duqv hnangv nor, yiem Meiv Guoqv mv zuqc yuoqv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, naaiv yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo nyei deic-bung nor funx benx njien-youh deic-bung. Mv baac njien-youh deic-bung oc, buangv nzengc nzauh nyei mienh. Zeiz hnangv. Yie horpc zuqc maaih nyei deic-bung oc, buangv nzengc mv maaih orn-lorqc nyei sic. Buangh zuqc haaix dauh mienh baac, dongh hnoi kouv gorngv mv fungc aqv, nzauh gorngv mv fungc aqv. Zinh ndaangc liemh maiv hnaangx nyanc zungv mv buatc hnangv nor oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv maaih laih maeng mv baac hmuangv doic horpc fim dongh eix naaic, gauh maaih orn-lorqc jiex nyanc dungz junc ngongh junc nor. Ninh gorngv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Zeiz hnangv. Mbuo mangc taux ih jaax zuqc nyei maa zinh ndaangc caux yie mbuo oc, nyanc deix laih maeng oc, yiem jienv biauv mv baac yietc zungv fu'jueiv juangc jienv oc, ninh mbuo gengh a'hneiv gorx, zueiz jienv zungv haih jiez sin oc, biauv faix gorx nyei, maiv maaih jiez sin oc. Liemh mv maaih haaix dauh haih mingh haaix ndau, weic zuqc norm dorngx biauv faix gorx, yiem landing naaic gengh faix gorx, nziaauc dorngx haaix nyungc dorngx yiem wuov nzengc, zueiz jienv nyanc hnangv nor. Mv baac nqa'haav mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv daaih ziex nyungc ziex nyungc longx nyei oc, duqv sauh dorngx buo norm dorngx qongx daaih oc. Mv baac nyei youz jiez gorn mv muangx waac. Da'yietv ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mv muangx nyei domh mienh nyei waac oc. Buatc ninh mbuo maaih orv nyanc ziqv daaih jai nyei orv ndaatv buangv nzengc wuov nyanc oc. Mv baac mv buatc maaih baengh orn, haaix zanc yaac maaih kuonx hnyouv, haaix zanc maaih nzauh, haaix zanc maaih ziex nyungc. Yiem mbuo maengc hnangv nor, deic-bung naaiv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Naaiv naaic mbuo buatc maaih Tin-Hungh naaic, camv gorngv, weic zuqc haaix nyungc oc, camv gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo maengc. Maaih Tin-Hungh naaic maaih nyungc-nyungc jaaix jiex bun mbuo nyei maengc. Yie gorngv mbuox mbuo maah, se gorngv mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih jaaix jiex. Ih zanc mbuo nyei naaiv deic-bung naaic, se gorngv mbuo maaih hmuangv doic nor, gengh jaaix gorngv bun mbuo maaih ziex nyungc, weic zuqc maaih camv gorngv mv maaih hmuangv doic. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Yie gengh hnamv zaqc nyei, mbuo haih ginv bungx hnyouv Ziouv oc, weic zuqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, ninh nyei waac, ninh yiem ninh fiem-fingx douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih, maaih lamh longc weic njaaux mbuo, weic gorngv hemx mbuo, weic zorc mbuo zoux dorngc nyei jauv, weic njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh haih dunh yunh nzoih zoux nyungc-nyungc kuv sic. Naaiv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 15 taux 17 oc. Haaix zanc baac yie maengc hnangv nor, haaix zanc yie zoux haaix nyungc horpc nor, caux hmuangv doic mv horpc fai, caux domh mienh mv horpc fai, caux jiu-baang mienh mv horpc fai, maaih haaix nyungc sic yiem yie maengc mv horpc fai nor, doix jienv m'hnoi yie doqc Ging-Sou naaic dongh deix sic. Yie maengc zuqc nzunc hnangv nor oc. Qiex jiez mienh fai nor, doix jienv m'hnoi doqc taux heuc mbuo duqv qiex jiez. Janx niouv cie jiex mbuo ndaangc qiex jiez fai, nzuonx mingh doqc nor muangx Ging-Sou gorngv taux qiex jiez jauv. Jiex jauv buatc mienh maaih ga'naaiv yaauc mbuo nyei hnyouv hanc fai oc. Hnangv nor doix jienv Ging-Sou ninh gorngv, doix jienv nor heuc mbuo mv duqv hanc baamh gen nyei jauv. Mbuo zuqc maaih jaaix gaengh yiem tin-dorngh. Norm ziouc hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc hnangv nor nyei. Douc douc Ging-Sou naaic dorh mienh, dorh Tin-Hungh dorh mienh fiev, Tin-Hungh tauv qiex bun mienh daaih maaih ziangh maengc nor, gorngv hemx mbuo. Yiem naaiv jiu-baang nor, zorqv mbuo gan longx Ging-Sou nyei waac, mv maaih i zunh nyei hnoi naaic zuqc taux mbuo, hemx taux mbuo oc. Weic zuqc mbuo gorngv naaic hnangv njaaux longx, hnangv mbuo nyei domh mienh nor. Zorqv yie caux nyei maa mbuo maaih jiu tong longx nor, mv gunv nyei maa gorngv haaix nyungc baac naaic ninh gorngv longx nyei oc. Yie ganh zoux ninh dorn naaic ninh fu gorngv haaix nyungc mv benx bun yie oc. Fai gorngv oix goiv gorngv yie hemx yie mv maaih lorqc. Nyungc-nyungc ninh gorngv naaic ninh oix njaaux yie oc, bun yie duqv longx benx kuv dorn aengx gauh longx nyei dorn. Mv baac zorqv yie caux yie maa mbuo mv horpc nor, ninh gorngv yie, yie daaih laaic duqv ninh hemx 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 mv oix muangx. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Zorqv mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong nor, Tin-Hungh nyei waac gorngv, ih hnoi gaax haaix dauh gox yie oc, ih hnoi aac. Ninh auv lorqc, daaih nyei auv mingh doqc Ging-Sou, yie mv mingh oc. Daaih yie wuov daux gaux ninh gorngv mbuox, naaic gorngv mbuox mienh gorngv heuc daux gaux weic yie hnangv nor nor, daaih ih hnoi ninh gorngv zuqc yie naaic, daaih ninh gorngv mbuox. Nyei nqox hnangv lorqc, daaih ninh mingh gorngv mbuox. Nyei fu'jueiv hnangv lorqc, daaih nyei fu'jueiv caux ninh gorngv waac nyei, daaih nyei fu'jueiv gorngv. Mv maaih zeiz oc. Yie mv hiuv duqv yietc dangh mbuo nyei sic yiem biauv, mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic zuqc taux mbuo nyungc-nyungc nzengc, gorngv hemx mbuo, zorc mbuo. Tin-Hungh waac gorngv zuqc mbuo naaic, ninh mv zeiz gorngv haaix nyungc, ninh zorc mbuo zoux dorngc nyei sic. Sorng mbuo zoux zuiz, ninh daaih gorngv naaic ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Sorng mbuo mv zoux zuiz, mbuo zueiz jienv naaiv oc, daaih longx deix deix. Ndaaih yie ganh nor, yie mv zoux dorngc nor, taux nor, nqa'haav yie caux doic 10 hnyangx oc, mv naaic taux nyei die. Maaih hnoi yie caux nyei die mv nangc horpc oc. Yie qiex jiez haic, yie gorngv ih hnoi yie mv korngh ninh mbuo, mv heuc ninh mbuo oc. Hnoi-hnoi yie heuc ninh mbuo nor. Liuz hnoi oc, yie haaix nor hnyouv hnamv aac, buangh zuqc nyei doic oc, yietc liuz mv naaic. Gorngv naaic yie, meih die ih hnoi hnangv nor nor, yie gorngv, meih die ih hnoi hnangv nor nor, yie gorngv, nongx nyei lorqc, mv baac dangh yie daaih heuc dangh nyei die mbuo oc. Nyei hnyouv yie daaih hnamv jienv gorngv ih hnoi yie daaih mv heuc ninh mbuo oc. Yie mangc gaax yie nyei hnyouv naaic hnangv nor, yie gorngv zaqc mbuo, mangc gaax ninh mbuo bangc yie fai yie bangc ninh mbuo oc ih hnoi aac. Naaic yie daaih hnamv jienv yie mv heuc ninh mbuo naaic nyei. Liuz buangh nyei doic dangh yie caux ninh nyanc hnaangx aac zuoqc, caux ninh zoux hnyouv zuoqc gorx, yie dangh mv naaic taux. Ih hnoi gorngv, ih hnoi meih die hnangv haaix nor nor, gorngv hnangv gorngv oc. Liuz yie mv gorngv, gorngv naaic, yie mv caux meih loh, naaic gorngv naaic nyei die naaic. Yie gorngv, o, naaic Tin-Hungh hnangv nor, mv hiuv bun meih hnangv nor daaih naaic taux meih hnangv nor naaic. Naaic bun yie hiuv duqv gorngv, o, ih hnoi naaic yie maaih nyungc nqaeqv jienv nyei. Mv gunv gorngv yie caux jienv meih daaih dangh nyanc hnaangx daux gaux oc, mv baac Tin-Hungh mv muangx yie daux gaux waac lorqc. Weic zuqc yie zuqc jiex jienv ninh mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo, mv caux ninh mbuo gorngv waac. Mbuo yie sienx gorngv mbuo mv maaih haaix dauh hnangv nor maaih haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo lorqc. Mv baac mbuo hiuv jienv Tin-Hungh ninh mv zeiz ndorm ndung oc, muangx mv haiz mbuo, mv baac zuiz nqaeqv jienv. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc yiem mbuo maengc naaic mbuo oix Tin-Hungh haiz mbuo oc, mbuo zuqc zaah taux mbuo nyei maengc mangc gaax maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv. Mv maaih haaix nyungc zaah nzengc maaih deix zungv zeiz zuiz, mbuo zungv hnamv taux haih zoux zuiz fai naaic. Weic zuqc mbuo mv oix maaih haaix nyungc nqaeqv jienv. Yiem mbuo maengc naaic hnangv nor, Singx Nzung Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuo, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, haih bungx hnyouv Tin-Hungh hnyouv. Maaih ziex nzunc mbuo mv bieqc hnyouv lorqc. Ging-Sou ninh gorngv, maaih camv gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh zoux nyei sic, mv baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv ninh nyei hnyouv. Mbuo mangc mv buatc ninh buoz zoux nyei sic oc. Mangc nzuonx nor, yie sienx gorngv yie naaiv mingh 10 hnyangx yie mangc nzuonx yie se daaih bieqc hnyouv zoux haaix nyungc m'douc nyei maengc hnangv nor. Yie se daaih bieqc hnyouv, mv baac ih zanc yie mv bieqc hnyouv aqv. Mv baac dieh hnoi maaih douc nor mbuo mangc nzuonx Yopv nyei maengc ninh buangh nyei sic oc. Taux ninh nzuonx seix ninh zungv mv bieqc hnyouv, Tin-Hungh mv mbuox ninh. Tin-Hungh nyei mienh oc, setv mueiz Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev, mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh naaic, ninh mv oix mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv nyei. Mienv naaic yietc nyungc ninh zoux naaic ninh mv oix bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, yiem gorn naaic ninh nduov, yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux haaix nyungc oc, da'yietv ziex nyungc oc, ninh mv oix bun ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor gorngv heuc mv dungx nyanc mv zungh biouv weic muangx waac oc. Yietc zungv biouv longx nyei mv baac mv zungh heuc mv dungx nyanc weic muangx waac. Mv baac mienv nyei hungh mv oix bun Aa^ndam caux Haawaa muangx Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh, gorngv mv zeiz saah, Tin-Hungh mv oix bun meih hiuv duqv nyungc-nyungc saah. Ninh nduov dauh doix mienh cai Tin-Hungh weic mv oix bun ninh mbuo bungx hnyouv, zeiz hnangv. Mbuo buatc cuotv I^yipv Deic-Bung oc, biei ziux mienh, 4 million nyei mienh cuotv oc. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv, Yie laengz jienv dorh mbuo cuotv aqv, yietc hlaax nyieqc dorh mbuo taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Jauv naaic hnangv nor yangh. Mv baac taux ndaamv-jauv ndaamv-jung oc, mbuo buatc mienv jiez gorn zoux gong oc, bun ninh mbuo oix zaangc zienh. Ninh mbuo zeiz gorngv, Mv norm zienh naaiv daaih dorh mbuo cuotv. Mbuo buatc ninh mbuo jiez gorn ngopv oc, yiem wuov zoux nouh mv baac ga'yaauc deix daic, yiem wuov zungv ga'yaauc deix. Ih zanc naaiv dorh mbuo yiem naaiv maiv dorngx biopv fai? Yiem naaiv liemh mienh si tong-hau, liemh biouv mv duqv nyanc. Yiem wuov zoux nouh mienh daix mbuo nyei dorn mv baac zungv ga'yaauc deix daaih naaiv daic hnangv. Jiez gorn mv bungx hnyouv Tin-Hungh oc, jiez gorn ngopv Tin-Hungh. Buatc Faalo mbuo zunc jienv daaih, O, mbuo daic loh, yiem wuov I^yipv maiv dorngx biopv se daaih naaiv daic fai? Tin-Hungh koi nqoi koiv-siqv bun ninh mbuo jiex liuz a'hneiv dangh hnangv. O, mbuo daic loh, maiv maaih wuom hopv haah. Wuom naaiv i hnoi benx wuom, zorqv wuom im tiuv benx wuom-gaam. O, a'hneiv gorngv ceng Tin-Hungh. Jiex mingh i ziex hnoi, aav, mbuo ndongc naaiv kouv aqv, naaiv maiv maaih mienh dorh mbuo, naaiv mbuo zuqc lorz zienh daaih dorh mbuo. Mv bungx hnyouv Tin-Hungh oc. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx mienh daic nzengc yiem wuov deic-bung-huaang. Naaiv naaic yiem wuov corc mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Naaic wuov zuqc longc yietc guanh domh guanh mienh, mbuo nyei mv deix jiu-baang mienh oc, zungv biopv mv duqv mienh hingh daic. Mbuo naaiv zuqc longc biaa gouv mbuo nyei jiu-baang mienh oc, haih biopv duqv yietc hnoi daic nyei mienh, hnoi-hnoi daic. Biei ziux mienh oc, cuotv daaih daic naaic, yietc hnoi naaic, yiem wuov 40 hnyangx naaic, yietc hnoi daic naaic haih camv nyei. Mbuo nyei jiu-baang mienh biei gouv mienh naaic, mbuo nyei gong naaic biopv jienv daic nyei gong oc. Mv baac biopv mv hingh ninh mbuo yietc hnoi daic mienh. Liuz hnoi-hnoi ninh mbuo m'zing buatc mienh daic, ninh mbuo jangx taux gorngv weic mbuo mv muangx Tin-Hungh waac mbuo se zuqc daic. Weic mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zuqc daic. Wuov deix i dauh caux mbuo yietc jauv cuotv buatc ninh mbuo nongx-nongx deix deix, Yo^su^waa caux Kalopv. 20 hnyangx gu'nguaaic, 20 hnyangx ga'ndiev maengx deix longx nyei, wuov deix gox deix daic jienv mingh. Hnoi-hnoi buatc mienh daic mbaapc daic mbaapc daic mbaapc, ninh hiuv duqv gorngv naaic mv muangx Tin-Hungh waac. Naaiv hnangv nor, mienv nyei gong naaic ninh mv oix bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic naaiv oc, yiem Bide Sou, da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv ninh gorngv, Oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, se hnangv sienh nor njunh jienv yiem, mingh lorz oc, mingh lorz ngaatc nyanc. Mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mienh naaic, zaih dangh nziouv zanc zuqc mienv fai zuqc sienh nyei hungh ngaatc mi'aqv oc. Mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mienh aah, leih go Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yiem naaiv yie mv zuqc gorngv oc, mbuo m'zing buatc, mbuo mangc fangx nangh oc, buatc yiem Africa deic-bung oc, mv dauh sienh mbaapv jienv ga'hlen mingh oc, mbaapv jienv ga'hlen mingh, buatc mv guanh hieh ngongh yietc guanh nor jiex ndoqv. Jiex liuz oc, haaix dauh buatc yietc guanh nor tiux jienv jiex ndoqv, jiex ndoqv maaih jienv jauv-la'kengh ngaatc ninh mbuo oc, ninh mbuo yietc guanh tiux jiex mi'aqv. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv maaih sienh mbaapv jienv ndoqc hlen mangc jienv ninh mbuo. Mv baac maaih dauh i buo dauh ngongh hngongx nor, ninh mbuo daaih jiex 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 jiex, ninh mbuo maa, ninh mbuo muoz-doic zungv yietc guanh tiux jiex mv bung nzengc. Mv baac maaih i buo dauh lenz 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 jiex ndau ga'hlen oc. Jiex liuz a'jang, o, mv zuqc daic, ga'sie mbuo maengc longx gorx jiex naaiv ndoqv mv zuqc daic. Liuz mv zuqc ga'naaiv ngaatc mbuo oc, maaih deix zuqc ngaatc daic wuov ndoqv mi'aqv, ngaatc jienv tor njiec ndoqv daic mi'aqv. Mbuo mv zuqc daic nor, mbuo jiex nor mv zuqc nzauh. Lenz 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 jiex oc, wuov deix yietc guanh nor buatc nor yietc guanh tiux nor, haiz meih tiux haeqv yie tiux haeqv meih, dauh sienh mv haih tiux bieqc daaih ngaatc. Weic zuqc ninh maiv doix bieqc mbu'ndongx, daaih bieqc mbu'ndongx mienh caaiv zuqc ninh daic aqv oc. Ninh yiem ninh mangc jienv ga'hlen, mv baac maaih i buo dauh yangh jienv ga'hlen lenz lenz wuov deix oc, wuov deix mingh nzengc ninh mbuo oc, m'deix zuqc ngaatc daic mi'aqv. Mbuo buatc nyei hnangv, mbuo hiuv duqv nyei oc. Sienx nyei gong naaic hnangv nor. Haaix zanc oc, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo leih go Tin-Hungh, dongh naaic dongh norm ziangh hoc oc. Da'zorng mbuo gorngv, yie mv maaih ngongh yaac mv buatc jiex sienh. Mbuo yungz jiex jai mbuo hiuv duqv nyei oc. Jai naaic zorngv mbuo buatc maaih domh jaangv daaih oc, yiem jai nyeiz nyei ga'hlen wuov deix dorngx oc, jai nyei dorn tiux daaih faatv jienv, jai nyeiz mbapc mv mbapc nyei tiux nor, domh jaangv nduov hlo zungv maiv doic njiec daaih. Mv baac haaix norm jai dorn mv muangx waac oc, haaix zanc lenz lenz zungv hlaav duqv go daic oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi domh jaangv daaih oc, wuov deix yiem wuov faatv nyei, ninh maa goux jienv ninh mbuo, domh jaangv oc mangc jienv njiec, norm jai dorn tiux daaih tiux mv hingh, domh jaangv nyau mi'aqv. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mienh naaic, zaih dangh nziouv zanc oc. Mbuo buatc weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux nyei ga'naaiv, sienx liuz Tin-Hungh oc, buatc ndortv naaiv ndortv wuov, ndortv naaiv ndortv wuov oc. Yiem naaiv Ging-Sou yaac hnangv nor. Yiem naaiv zorqv mbuo zaah mangc Ging-Sou longx nyei mbuo buatc nyei oc, maaih 12 dauh sai-gorx oc, mbuo buatc Gong-Zoh oc, maaih yietc dauh ginv ndortv deic nyuoqc jauv naaic fungc haih hnangv nor. Ninh nyei m'zing duqv buatc Yesu yangh wuom. Ninh m'zing duqv buatc Yesu zorc gomh huv baengc. Ninh m'zing buatc Yesu uix 5000 dauh mienh, yietc zungv liemh m'jangc sieqv funx ziepc lengh cin mienh. Ninh buatc, yie gorngv heuc bungx mungz njiec wuov oc, maaih mbiauz. Buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic Tin-Hungh zoux. Buatc buo dauh mienh, maaih dauh sieqv 12 hnyangx, maaih dauh mienh lunx mienh, maaih dauh mienh gox mienh, heuc cuotv nangh daaih daic mingh. M'zing duqv buatc caux wuov deix fih hnangv nzengc. Mv baac zoux haaix nyungc yiem meih maengc meih haih ginv maaic Yesu? Meih zoux haaix nyungc haih ginv mingh naeqc jaang daic, ginv mingh ndortv deic nyuoqc nyei jauv, mv zeiz ginv mingh zaangc Tin-Hungh oc? Weic zuqc benx ginv nyei jauv aac, naaiv naaic hnangv nor nyei aac. Ndongc naaiv mv baac corc haih ginv hnangv nor nyei. Tin-Hungh nyei mienh buangh zuqc hoic nyei sic, buangh zuqc kouv naanc nyei sic, buangh zuqc mun, buangh zuqc nzauh, buangh zuqc kouv nyei jauv, buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc baengc, mv gunv haaix nyungc baac mbuo ginv bungx hnyouv Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 139 zaang 7 yiemc ninh gorngv, Yie zuqc kouv se longx nyei, weic yie hoqc linc meih nyei leiz-latc. Buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc nyei naaic longx gorngv bun mbuo hoqc linc Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc dingc hnyouv ginv bungx hnyouv Ziouv. Hnangv fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv nor, Meih se yie ndau kaux nyei dorngx, fai gorngv yie bungx hnyouv nyei dorngx, caux yie wuonv nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux fai dongh yie bungx hnyouv wuov dauh. Singx Nzung Sou 91 zaang da'nyeic yiemc. Tin-Hungh se dongh yie bungx hnyouv wuov dauh, dongh yie kaux wuov dauh. Ninh gorngv naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor ginv nyei fai? Ziouv se mbuo bungx hnyouv nyei dorngx fai? Ziouv se dongh mbuo kaux nyei dorngx fai? Naaiv naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo naaic taux naaic hnangv nor, fai mbuo kaux ganh nyungc? Naaic mbuo mv haih kaux deic nyuoqc haih tengx duqv mbuo. Mbuo maaih baengc daaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo? Mienh zungv hiuv duqv Tin-Hungh zuqc, O, haaix nyungc aqv baac yie haih tengx meih ndaam duqv nyei. Mv baac baengc meih ganh zuqc ndaam loh. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh nduqc dauh hnangv oc, gengh haih tengx mbuo zoux mbuo ndau kaux dorngx. Yesu ganh heuc mbuo bungx hnyouv ninh. Ninh gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, yaac oix zuqc sienx, oix zuqc kaux oc, bungx hnyouv yie, Yesu oc. Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, Yie sienx kaux, yie bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai yiem yie buangh zuqc nyei sic? Ih hnoi mbuo buangh zuqc nyei, njang hnoi mbuo buangh zuqc nyei, yiem naaiv mingh mv lauh mbuo buangh zuqc nyei, mbuo bungx hnyouv nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei fai oc? Yie ganh naaic gaax nyei maengc oc, yie bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai dongh yie buangh zuqc naaic? Naaic hnangv nor nyei, naaiv naaic mv zeiz taux mbuo, yie naaic taux nyei norm zaux mbungv naaiv yie bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai? Yie hnyouv hnamv jienv gorngv zorqv jiex hnyangx liuz oc, yaac mv haih longx benx nor, yie aengx mingh lorz ganh dauh ndie-sai. Mangc gaax ninh haih hnamv maaih za'eix haih paaix fai nor zoux fai. Mv baac yiem norm ziangh hoc nor, in the meantime oc, yie zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie mv bieqc hnyouv oc. Mv baac maaih dauh mienh gorngv, O, meih haaix dauh haih mingh aqv? Yie gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie zaux mun daaih. Mv hanc dingh nyungc oc. Maaih deix doic ninh gorngv, Ninh mbuo zuqc mingh jiex lomc zueiz jienv wuov oc. Buoqc zaangc hnoi ninh zungv haih mingh aqv, yie jiex lomc mi'aqv. Yie gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mv maaih nor hanc aqv oc, yie zaux mun daaih. Hiuv duqv naaic mbong juix daaih mv haih caaiv nor mv mi'aqv. Zanc mv zuqc hanc, zanc mv zuqc, laengz zingh Tin-Hungh bun yie zaux mun. Mv zeiz maaih deix mienh corc ki yie, O, zinh ndaangc meih mingh nyei niaa, ih zanc meih sunh mi'aqv, meih suei mi'aqv, meih mv oix mingh sorngx qaqv, meih mv maaih nziaamv-junc, mv maaih nziaamv-haangh, mv maaih nziaamv-gaamh, meih mv oix nyanc hieh orv. Yie gorngv, Oix lorqc, mv baac zaux mun haih mingh, laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz maaih deix longc ziouc camv gorx, ninh naaiv zaux mun daaih yiem biauv caux fu'jueiv, yiem biauv caux muangv doic. Yie mv hnamv nzuonx gorngv dieh hnoi feix duqv yie mingh jiex lomc gauh camv deix, mv baac feix duqv yie caux nyei fu'jueiv gauh camv deix, weic zuqc hiuv duqv gorngv i hnyangx liuz nyei dorn yiem biauv. Yiem mv wuonv nyei lungh ndiev oc, yiem mv wuonv nyei lungh ndiev mbuo haih ginv bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem orqv nyei lungh ndiev mbuo haih ginv bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem mv wuonv nyei lungh ndiev mbuo zuqc ginv bungx hnyouv wuonv wuov dauh Tin-Hungh. Yiem orqv nyei lungh ndiev oc, mbuo zuqc ginv bungx hnyouv duqv longx wuov dauh Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv naaic, yiem goiv yienc nyei lungh ndiev oix zuqc bungx hnyouv maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Naaiv naaic bun mbuo haih yiem jienv naaiv oc, haih ziouh yangh wuov ndaangc. Wuom naaic ninh oc, mbuo buatc njiec jienv mingh, daic nyei mbiauz gan jienv njiec, mv baac mbuo zoux mbiauz ziouh faaux, ziouh doix-dekc wuom-laangc. Mbuo zoux nyei sic oix zuqc doix-dekc baamh gen nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Weic mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Nor mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei maengc oc. Naaiv hnangv nor mbuo haih ginv nyei. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo yietc zungv duqv haiz fih hnangv nyei oc. Mv baac mv zeiz dauh dauh ginv Tin-Hungh. Mv zeiz dauh dauh ginv tin-dorngh nyei jauv. Yie mv zeiz gorngv, o, mbuoqc horngh gorngv zoux hnyouv mienh mv ginv. Mv deix ziouc yietv dauh oc, ginv hnangv, maaih dauh zungv ginv gan jienv Yesu. Mbuo zuiz-mienh hnangv, mv haih dorh hnangv Yesu nor. Sienx gorngv maaih deix mienh daaih mv ginv ei nyei. Mv ginv ei mv baac Yesu njaaux nzengc nyungc-nyungc ninh mbuo, ninh mbuo ganh mv ginv. Mv daaih hnangv mbuo haiz taux nor, mbuo ganh mv ginv. Mv maaih dorngx gorngv, yie mv haiz zunh doz mienh gorngv heuc yie zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Yie ganh mv ginv. Zorqv mbuo ganh mv ginv oc, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Mbuo ginv, mbuo ganh duqv zingh nyeic. Naaiv hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh Ziouv zeix yie mbuo maaih Ziouv nyei fangx zeiv. Yietc nyungc fangx zeiv se haih ginv. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex nyungc ginv. Yie mbuo cuotv seix daaih taux ih zanc yie mbuo zungv maaih ginv, hnoi-hnoi maaih ziex nyungc ginv. Maaih deix yie mbuo ginv, yie mbuo feix duqv nzuonx mingh haih yienc, mv baac nzuonx mingh haih yienc aqv. Weic naaiv bun yie mbuo haih hoqc duqv yiem jiex daaih nyei sic. Jiex daaih yie mbuo ginv dorngc nyei jauv bun yie mbuo mv duqv ginv dorngc jienv mingh nyei douc. Ih hnoi bun yie haih ginv zuqc daaih, weic yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv njang hnoi sic, Zaangc Diex. Nyei maengc yie hnamv taux Ziouv, Zaangc Diex, gengh maaih ziex nyungc hnoi-hnoi zuqc ginv jienv. Yietc norm split second yie mbuo ginv nyei hnangv haih hoic yie mbuo nyei maengc nyei. Weic zuqc yie mbuo mangc taux ga'hlen nyei mienh, yie mbuo niouv jienv cie ziex jauv, maaih dauh mienh ginv dorngc nduqc dangh hnangv, niouv cie zong jaax daic mi'aqv. Maaih dauh ginv dorngc nduqc nyungc nduqc dangh hnangv, maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Yie mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo ginv nduqc dangh hnangv yaac haih ginv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh faix fim nyei yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo ginv nyungc-nyungc dorh Ziouv nyei waac daaih zoux yie mbuo cih cunx ndorqc, bun yie mbuo dongh ginv ziangh maengc nyei mienh, ginv sienx kaux Ziouv nyei mienh, ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv mienh, ginv ei Ging-Sou nyei mienh, bun yie mbuo haih hnangv nor ginv liuz, se daaih bun yie mbuo haih ginv haih bungx hnyouv Ziouv. Se yie mbuo zungv ei Ziouv nyei waac naaic, yie mbuo mv haih bungx hnyouv Ziouv, yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, njaaux taux yie mbuo hnangv nor, yie zueiz jienv naaiv mienh, bun yie mbuo ganh hnamv taux gaax. Yie mbuo maaih haaix nyungc yie mbuo maengc deix yie mbuo mv ginv ei Tin-Hungh, mv ginv muangx Tin-Hungh, mv ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, yie mbuo corc ginv longc yie mbuo za'eix, longc yie mbuo ganh nyei buonv-zeic zoux. Zaangc Diex, bun yie mbuo nyungc-nyungc tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo gengh mv haih zoux nyungc cuotv liuz Ziouv, kungx bangc Ziouv hnangv, Zaangc Diex. Da'hnangv yie mbuo bangc Ziouv tauv qiex nor, yie mbuo ganh mv maaih haaix dauh haih zoux naaiv, Ziouv bun yie mbuo tauv qiex hnangv. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo jangx taux naaic daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.